Aqkaq sugos, aqkaq pawqkuiq, aqkaq khavbae, aqkaq gar. ต้องการนะครับ ให้เราที่จะดำเนินชีวิตที่ถวายเกียรติแด่พระองค์ ใช่ไหมครับ 1 โครินธ์ บทที่ 10 ข้อ 31 บอกว่า เหตุฉะนั้นเมื่อท่านทั้งหลายจะกิน จะดื่ม หรือจะทำอะไรก็ตาม ขอให้เป็นที่ถวายเกียรติแด่พระเจ้า เพราะฉะนั้นคริสเตียนจะต้องท่องข้อพระคัมภีร์ข้อนี้ไว้ในใจของเรา นะ ใช้ได้แล้วใช่ไหม ปรับเลยดี ครับ ครับ เมื่อกี้นี้ก็บอกว่าจุดประสงค์ที่พระเจ้าสร้างมนุษย์ขึ้นมาเพื่ออะไร Tsawrhaqzaq Miqyaer-anr bae ngae aqgeu jeq aqpyar daqtaq-awr nae bae taq. Tsawrhaqzaq jeq bipyeuf-eu laer Miqyaer aqpyar daqtaq-awr nae bae taq laer narhaq-eu dawq pyeuf nga. อิสยาห์บทที่ 43 ข้อ 7 พระเจ้าสร้างขึ้นมาเพื่อที่จะให้เราถวายเกียรติ Irsaqyar sanqbof yawhuiq 43 yawnyir 7 lafkhoer, Miqyaer tsawrhaqzaq-anr bae-eu khoer-aq, tsawrhaqzaq nae Miqyaer-anr khanqsaer bi damq-eu gharduq mae laer aertaq-euq mae. หลังจากที่มนุษย์ทำบาป มนุษย์ทำลายเกียรติที่พระเจ้าให้ Tsawrhaqzaq iqbax mr-eu taf nar, Miqyaer nae bifnaeq laf-euq khanqsaer khoer-anr tsawrhaqzaq yawqhar yawqha lavcawv-euq mae. Miqyaer khanqsaer khawf lavcawv-euq mae. พระสิริของพระเจ้าที่อยู่กับตัวเขาก็หายไปหมด Miqyaer-euq yawshaef aqyawf lafkhoer anr-eu, tsawrhaq lafkhoer anr-eu khoerjir ni byov-ir-euq mae. Iqbax mr-eu taf nar. และพระเจ้านะครับ ได้ทรงจัดเตรียมแผนการที่จะให้เขาได้รับการไถ่ Miqyaer khawf ni-aq, tsawrhaqzaq iqbax taf-ir-eu khawf ni-aq, aqgeu jeq laer khawf ni-aq, tsawrhaqzaq-anr kakhof ni gharduq Miqyaer-euq bawqtov, Miqyaer-euq aqpyar bawqtov javlar dzeur-euq mae. เพราะฉะนั้นจุดประสงค์ที่พระเยซูเข้ามาในโลกนี้นะครับ เพื่อที่จะให้เราได้รับความรอดชีวิตนิรันดร์ Teubaqda mirnae Yeqsur Kali mirtsaq khoertav zafkale-awr tsawrhaqzaq pyeufle-euq khoer-aq, tsawrhaqzaq uqmaf maqbyav zarzir daef-eu jeq biza ni gharduq mae. เราสามารถที่จะเห็นได้ในพระธรรมยอห์นนะครับ บทที่ 10 ข้อที่ 10 Yorhaq sanqbof yawhuiq 10 yawnyir 10 lafkhoer mawrlar-eu mae. Yorhaq sanqbof yawhuiq 10 yawnyir 10 lafkhoer mawrlar-eu mae. ในภาษาไทยบอกว่า เราเข้ามาในโลกนี้เพื่อเขาทั้งหลายจะได้ชีวิต และจะได้ชีวิตอย่างครบบริบูรณ์ Ngar mirtsaq khoertav zafkale-euq khoer-aq, tsawrhaqzaq byan-eu kuf-eu zir biza-awr tiqbyan tiqlof biza ni gharduq oe-euq ma laer boftaq-euq mae. คำว่าชีวิตที่บริบูรณ์ที่นี่ก็คือชีวิตนิรันดร Byan-eu kuf-eu zir aer-eu khoer-aq, aqgeu jeq aer keuv nga laer ngeur nar, uqmaf maqbyav zarzir daef-eu jeq-anr aer keuv dawqtsuif pyeuf-eu mae. และก็คือชีวิตที่ถวายเกียรติแด่พระเจ้าได้อีกครั้งหนึ่ง Nar aqyawf zir khoer Miqyaer-anr khanqsaer tiqpov par damq khoflar nya-eu zir-anr aer keuv dawqtsuif pyeuf-eu mae. นะ โอเค หลังจากนั้นจุดประสงค์พระเยซูคริสต์เข้ามาในโลกนี้นะครับ เพื่อที่จะให้เราได้รับความรอดชีวิตนิรันดร์นะครับ Yeqsur Kali-aq mirtsaq khoertav zafkale-euq khoer-aq, aqduimaf buq-ir jeq za-awr uqmaf maqbyav zarzir daef-eu jeq biza ni gharduq aqyawf zafkale-euq mae. ขอมีใครช่วยอ่านยอห์นบทที่ 20 Tsawrhaq tiq ghaq keuvni aqsher sanqbof, Yorhaq sanqbof yawhuiq 20, 30 31 yawnyir 30-anr nae 31-anr keuvni tiq ghaq keuvni aqsher. ใครเจอแล้วก็อ่านได้เลย Aqsur mawrle laer khoer ghaq keuvni-aq de, Yorhaq sanqbof yawhuiq 20 yawnyir 30-anr nae 31-anr keuvni. Yorhaq sanqbof yawhuiq 20 yawnyir 30 nae 31. Yawhuiq 20 yawnyir 30 nae 31. Sanqbof heu taf lafkhoer maqbof maqbof anrjir taq-euq mae. Zanqler paq-aer ghae-eu ghawqmya jeq zaqlanr deuq maeqshi Yeqsur mr-euq mae. Aerkhawf, heugar khar boftaq-euq heudeuq-aq, Yeqsur-aq, Meqsiryaq hawr-eu Miqyaer-euq Zaqmar pyeuf-eu nawmaf janlar ni maqaer, nawmaf aqyawf-anr jan-eu lafkhoer daef-eu jeq zanya ni maqaer boftaq-euq jeq pyeuf-eu ma. นี่คือจุดประสงค์นะครับ ที่พระเจ้าต้องการให้ทุกคนได้รับความรอดชีวิตนิรันดร์ทางพระเยซูเท่านั้น Heu-aq, Miqyaer nae arpyar daqtaq-euq Yeqsur Kali pawnae tsawrhaqzaq yawqghaq navluf buq-ir jeq biza-awr, uqmaf maqbyav zir biza-eu gharduq pyeuf-eu mae. ทำไมต้องทางพระเยซูเท่านั้น Aqjeq baqda mirnae Yeqsur-euq garkanr taef-aer buq-ir jeq zanya laf, Yeqsur-euq paw taef-aer buq-ir jeq zanya laf. เพราะว่าทางศาสนาก็ไม่มีใครทำดีได้ 100% Aqjeq baqda mirnae nar, zanr sanrkhof-anr zanr taqkhof taq-anr zanr nae aer keuv taf nar, tsawrhaqzaq tiq ghaq-iq Yawqha-euq zanr yawqha maqmr byan nya. แม้แต่ครอบครัวที่เป็นคริสเตียนก็ไม่สามารถที่จะ เขาเรียกว่าได้ความรอดโดยอัตโนมัติ แต่ทุกคนต้องกลับใจบังเกิดใหม่ Kalizaq-euq zawq lafkhoer daefle-eu zaqdeuq jir ni, aqyawf-euq lafkhoer aqyawf buq-ir jeq maqza nya. Yawqghaq navluf yadaef pov yadaef parlar-eu tsawrhaq yapyeuf-eu taef mae. Lawq buq-ir jeq maqza ni gharduq. เมื่อวานนี้ก็มีเรื่องของนิโคเดมัส Mirnan khawf ni-aq, Nirgawrdeq-eu garkawv ngaeqkeuv dzeur ma. Nirgawrdeq garkawv. เป็นคนยิว Aqyawf-aq Irsaqleqlav tsawrhaq mae. ที่เชื่อในพระเจ้า Miqyaer-anr jan-eu tsawrhaq mae. พ่อแม่เชื่อในพระเจ้า Aqyawf aqda aqma Miqyaer jan mae. เขาเป็นผู้นำศาสนา Aqyawf khawf ni-aq zanrpaw sheuqghae aqyuif pyeuf mae. แต่ว่าเขายังไม่ได้รับความรอด Aerkhawf aqyawf-aq buq-ir jeq maqza. จนเขาต้องกลับใจบังเกิดใหม่ Aqyawf-aq aqnoeqpov noeqpar mawr nae yadaef pov yadaef parlar-eu mae. โอเค นิโคเดมัสเชื่อพระเยซูไหม Nirgawrdeq teu Miqyaer-anr jan mae laf? Yeqsur Kali-anr jan mae laf? เชื่อไหมครับ Nirgawrdeq Yeqsur-anr jan mae lor. เรารู้ได้ไงว่านิโคเดมัสเชื่อพระเยซู Nirgawrdeq Yeqsur-anr jan mae laer aqjox siqlar-eu. Aqjox siqnya nmr. Nirgawrdeq teu Yeqsur-anr jan-a laer aqjox siqnya nmr. โอเค เราสามารถเห็นได้ในยอห์นบทที่ 19 Yawhaq yawhuiq 19. ยอห์นบทที่ 19 นะครับ ก็นิโคเดมัสก็ได้เชื่อในพระเยซู Nirgawrdeq Yeqsur-anr jan-eu mae laer mawrlar-eu mae. ข้อที่ 39 Yawhaq sanqbof yawhuiq 19 yawnyir 39-anr geu nar, Nirgawrdeq teu Yeqsur Kali-anr janlar, Yeqsur Kali-anr geu mae laer mae. ฝ่ายนิโคเดมัสซึ่งมาหาพระเยซูในเวลากลางคืนนั้น ก็ได้เอาเครื่องหอมมดยอกกฤษณาหนักประมาณ 30 กิโลกรัมมาด้วย แล้วก็เอาศพพระเยซูไปฝังไว้ Yawbae Yeqsur-anr uqcif tiqmir tanqpuq ler-eu hawr-eu Nirgawrdeq khoerghaq khawf, murlaq hawr-eu arjawq keuq-awr, janr taq-eu mawrtawv tawv gar zmq-eu tser yawsaw jeq 20 jawf-aer, 20 jawf-aer ghaq ni yur-awr, Yorsaev naeq-aer ir-euq mae. นั่นก็คือนิโคเดมัสก็ประกาศตัวเองว่าเป็นผู้เชื่อในพระเยซู Nirgawrdeq-aq, aqyawf mawrdo byacaevni byaqmawr naeqlaf mae. Ngar Miqyaer-anr jan-eu tsawrhaq ma laer byaqmawr dzae-eu mae. โอเค วันนี้หลังจากที่พระเยซูคริสต์เสด็จกลับสู่สวรรค์แล้วนะครับ พระองค์ยังต้องการให้ความรอดนี้ไปถึงมนุษย์ทุกคน Yeqsur Kali mqtav mirkhanq-anr ghofdav ler dzeur-eu taf nar, aqyawf-euq noeqtmq jeq, aqyawf-euq nuimawf jeq nar, tsawrhaqzaq yawqghaq navluf buq-ir jeq biza ni laer aqyawf nuima lafkhoer noeqtmq jeq jav-eu mae. โอเค พระเยซูคริสต์นะครับสั่งให้เราออกประกาศนะครับ Aqyawf-aq, irdov-anr maeq-ir-awq laer aqdui ha-anr bae khaer-eu dawq khaer khaer taq-euq jav mae. เราสามารถเห็นได้ในมัทธิวนะครับ Maqtaeq yawhuiq 28, yawnyir 19, 20 นะครับ บอกว่าจงออกไปสั่งสอนชนทุกชาติให้เป็นสาวกของเรา Teugar lafkhoer aqjeq laer boftaq nga laer nar, nawmaf ir-awr tsawrjeuq tsawrca yawqghaq ngaq-euq zaqlanr pyeuflarni nawmaf jan-ir-awq laer aertaq-euq mae. แล้วก็ให้รับบัพติศมาในพระนามแห่งพระบิดา พระบุตร และพระวิญญาณบริสุทธิ์ Aqda, Zaqmar hawr-eu Muiq-eu shawr-eu Sanr Miqyaer tsawrmyanr uqmov bartirsaq mrnaeq-awq laer khaertaq-eu dawq jav-eu mae. แล้วก็พระเยซูคริสต์นะครับ ต้องการที่จะให้ผู้เชื่อเหล่านั้นรวมตัวกัน แล้วก็กลายเป็นคริสตจักร Yeqsur Kali aqyawf mawf-eu jeq nar, aqyawf-anr jan-eu tsawrhaq deuq tiqkawv lof-aer tiqmaf tiqmur laer uiqle taq-awr nae Kalizaq mur bipyeuf lar mawf-eu mae. โอเค ในกิจการบทที่ 1 เนี่ย พระเยซูคริสต์ก็เสด็จขึ้นไป Ghaqkhaer sanqbof yawhuiq 1 lafkhoer-anr, deuvma 1 lafkhoer-anr Yeqsur Kali mqtav mirkhanq-anr ghofdav ler-euq aqbar mawrlar-eu mae. แล้วก็สั่งพวกเขาให้ออกประกาศข่าวประเสริฐ Aqyawfmaf-anr khaertaq-eu dawq jav-eu mae. Nawmaf irdov ghae-awr laqkhaq caer guiqlanq dawqmaeq-ir-awq laer khaertaq-eu dawq jav-eu mae. อันนี้ใช่ไหม อย่างนี้ใช่ไหม บทที่ 1 ข้อ 8 Ghaqkhaer sanqbof yawhuiq 1 yawnyir 8 บอกว่า ท่านทั้งหลายจะได้รับพระราชทานฤทธิ์เดช และเมื่อพระวิญญาณบริสุทธิ์เสด็จมาเหนือท่าน และท่านทั้งหลายจะเป็นพยานฝ่ายเราในกรุงเยรูซาเล็ม ยูเดีย สะมาเรีย จนสุดปลายแผ่นดินโลก Nawmaf Yawsanr Miqyaer baoq za taef-a. Nawmaf Yawsanr Miqyaer baoq za ngae tiqjawr, nawmaf dov-ir-awr nae lawr, Yurdav mirkhanq maqaer, Saqmaqliv mirkhanq maqaer, uqmaf mqdzer mirdzer-anr keuvni laqkhaq caer-eu guiqlanq yamaeq-ir mae laer boftaq dawq jav mae. และพวกเขาก็เฝ้ารอคอยจนนะครับ พระเยซูคริสต์เสด็จกลับไป Aqyawfmaf jir dawqdawq jawr-eu mae. Yeqsur Kali ghofdav ler ngae keuvni dawqdawq jawr-eu mae. ก่อนที่พระเยซูคริสต์เสด็จกลับไป วันที่พระเยซูคริสต์ฟื้นขึ้นจากความตายจนเสด็จกลับสวรรค์เนี่ย กี่วัน Yeqsur shir-euq gar nae ghofdaef lar-awr aqyawf mqtav-anr ghofdav ler-euq khoer yawkaq armyav nan, armyav nan kar, armyav nan khawf-a, armyav nan byan-a. กิจการบทที่ 1 ข้อ 3 บอกว่าพระเยซูอยู่กับเขา 40 วัน Ghaqkhaer sanqbof yawhuiq 1 yawnyir 3 lafkhoer-anr heugar Yeqsur Kali aqyawf shir-awr ghofdaef lar-eu taf nar, 40 nan aerghaq ni ghaqkhaer naeq-aer jawr-eu mae laer boftaq. ใน 40 วันนั้นก็สอนให้เขาที่จะทำพันธกิจประกาศข่าวประเสริฐไปจนสุดปลายแผ่นดินโลก 40 ngae nan, 40 nan teu aqjeq janr nga laer nar, zaqlanr deuq-anr maeqnaeq tsovnaeq-euq mae. Laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq mir mqdzer mirdzer-anr keuvni aqjox maeq-eu garkawv tafler-awr nae maeqnaeq-euq mae. หลังจากนั้นพระองค์ก็เสด็จขึ้นไป Khoertaf nar Yeqsur Kali-aq mqtav-anr ghofdav ler-euq mae. และทูตสวรรค์บอกว่าวันหนึ่งพระองค์จะเสด็จกลับมา Mqtav ghaqkhaer heugar zafkale-eu khoer nyiq ghaq par aer-eu nar, Yeqsur Kali-aq tiqnan aqyawf par zafkale par ghofkale taef-a. นะครับ หลังจากนั้นผ่านไป 10 วัน Khoertaf nar, 10 nan dzeur-ir-euq taf nar, ในกิจการบทที่ 2 Ghaqkhaer sanqbof yawhuiq 2, วันนั้นเป็นวันเพนเทคอสต์ Beqdeqgordeq-eu arnan keuvlar-euq mae. วันเพนเทคอสต์นี่ก็เปรียบเหมือนกับเป็นปีใหม่ของชาวยิว Beqdeqgordeq laer-eu teu aqgeujeq nga laer nar, Irsaqleqlav tsawrhaq-euq khofshuif par-eu, khofshuif-eu ha-eu arnan pyeuf-eu mae. เป็นวันฉลองการเก็บเกี่ยว Aqyawfmaf sholuiv-eu, diqluiv yaevluiv sholuiv-eu yawbui bui-eu mae. แล้วก็เป็นวันที่เขาถวายผลแรก Aqyawf nar keuv baebae-eu jeq Miqyaer-anr damq-eu arnan mae khoer nan. ทุกคนที่เป็นยิวอยู่ในอาณาจักรโรมจะอยู่ที่มุมไหนเกาะไหน เขาก็จะกลับมาที่เยรูซาเล็ม Irsaqleqlav tsawrjeuq ma laer aer-eu paw byav ghae taq-euq aqgeu meuq aqgeu khanq-anr jawr byov-ir-eu khawf ni-aq, arnan teunan keuv nar Yeqlursaqlaeq meuq-anr ya ghof khofle-eu mae. พวกสาวกของพระเยซูก็คอยพระวิญญาณบริสุทธิ์อยู่ในกรุงเยรูซาเล็ม Teubaqda mirnae ghaqkhaer deuq jir ni Yeqlursaqlaeq meuq-anr jawr, Yawsanr Miqyaer zafkale-eu gar dawqdawq jawr-euq mae. และพระวิญญาณบริสุทธิ์ก็เสด็จลงมา Khoertaf nar Yawsanr Miqyaer zafkale-euq mae nar. พระเยซูคริสต์เสด็จขึ้นไป 40 วัน Yeqsur Kali อันนี้อยู่กับสาวก 40 วันและเสด็จขึ้นไป Yeqsur Kali shir-awr nae ghofdaef lar-awr zaqlanr deuq nae 40 nan janr-awr aqyawf ghofdav ler dzeur-eu taf nar 10 nan ka-ir-eu taf nar, แล้วก็อีก 10 วันส่งพระวิญญาณบริสุทธิ์ลงมา 10 nan dzeur-ir taf nar Yawsanr Miqyaer-anr bi zafkale-euq mae, shar kale-euq mae. พระวิญญาณบริสุทธิ์คือใคร Yawsanr Miqyaer aqsurghaq, Yawsanr Miqyaer teu aqsurghaq ta. คริสเตียนจะต้องเข้าใจนะครับ สามอย่างเนี่ย พระบิดา ใช่ไหมครับ Kalizaq ya ghovshaw paq-aer ghae-eu smr jeq smr ghaq jav-eu jawr-eu mae. อันนี้ก็อะไรนะ อย่างใช่ไหม Zaqmar, อย่าง zaq, aqda hawr nae zaq, แล้วก็พระวิญญาณบริสุทธิ์เนาะ Yawsanr Miqyaer, Yawsanr Miqyaer, Yawsanr Miqyaer. อันเนี้ยคือใคร Aqda Miqyaer, Zaqmar Miqyaer hawr-eu Yawsanr Miqyaer laer teu aqsurghaq ta laer Kalizaq yasiq nya paq-aer ghae garkawv tiqkawv pyeuf mae. พระวิญญาณบริสุทธิ์คือใคร Yawsanr Miqyaer teu aqsurghaq nymrpov-aq. มีพระเจ้าสามองค์ใช่ไหม Miqyaer smr ghaq jawr-a lor. สามเป็นหนึ่ง สามองค์ สามเป็นหนึ่ง เพราะฉะนั้นพระบิดา พระบุตร และพระวิญญาณบริสุทธิ์เนี่ยเป็นพระเจ้าองค์เดียว Aqda Miqyaer, Zaqmar Miqyaer hawr-eu Yawsanr Miqyaer teu-aq Miqyaer tiq ghaq taef mae. แต่พระองค์เปิดเผยให้เราเห็นเหมือนเป็นสามบุคคล แต่จริงๆเป็นบุคคลเดียว Aerkhawf ni aqdui ha-anr byaqmawr naeqlaf khoer-aq tsawrhaq smr ghaq-anr mawrlar-eu gar dur mae. Aerkhawf tiq ghaq pyeuf taef mae. เพราะว่าพระองค์ไม่เคยแยกจากกัน พระองค์อยู่ด้วยกันตลอด Aqyawf-aq maqghawq haw-aq maqpav haw-aq aqyawf-aq tiqgar jawr-eu taef mae. แล้วพระวิญญาณบริสุทธิ์ที่มาอยู่ในเรามันคือใคร Tawvma-iq aqdui Yawsanr Miqyaer aqdui ha nae jawr-eu khoer aqsurghaq คือพระเยซูนั่นเอง Aqdui ha nae jawr-eu Yawsanr Miqyaer khoer aqsurghaq laer ngeur nar Yeqsur Kali aqyawf mae. เพราะว่าพระเยซูกับพระบิดาก็เป็นองค์เดียวกัน Yeqsur Kali hawr nae Aqda Miqyaer teu tiq ghaq ma laer marjawv ni aertaq-euq mae. Yaer lafkhoer พระเยซูบอกไว้ในยอห์นบทที่ 14 ข้อที่ 7 ข้อที่ 8 บอกว่า เห็นเราก็เห็นพระบิดา เห็นพระบิดาก็เห็นเรา Yawrhaq sanqbof yawhuiq 14 yawnyir 7-anr nae 8 lafkhoer Yeqsur Kali aqgawr laqkhaq caer guiqlanq dawqmaeq maeq can ngae jeq laer aernaeq nga laer ngeur nar, nawmaf ngaq-anr yamawr-eu nar Aqda Miqyaer-anr yamawr-eu gar dur mae. Aqda Miqyaer mawr nar khawf ni ngaq-anr yamawr-eu gar dur mae laer aer-eu mae. เพราะฉะนั้นพระวิญญาณบริสุทธิ์นั่นก็คือพระเยซูนั่นเอง Yawsanr Miqyaer khoer-aq aqsurghaq nga laer ngeur nar Yeqsur Kali aqyawf mae. โอเค ในวันที่พระวิญญาณบริสุทธิ์เสด็จมานั้นเกิดอะไรขึ้น Yawsanr Miqyaer zafkale nan aqgeu jeq pyeuflar. เป็นวันเกิดของคริสตจักร Khoer-aq Kalizaq armur danqbae lar-euq, Kalizaq armur daef bae lar-euq arnan pyeuf-eu mae. คริสตจักรได้เกิดขึ้น Kalizaq armur pyeuflar-euq mae khoer nan. ขอสลาอ่านหน่อยครับ Saqlaq tiqpov gui naeq-a sher. กิจการบทที่ 2 Ghaqkhaer sanqbof yawhuiq 2 ข้อ 1 ถึงข้อที่ 4 Yawnyir 1-anr nae 4-anr keuvni. Yawnyir 1-anr nae 4-anr keuvni. Yawhuiq nyiq, yawnyir tiq-anr nae oeq-awr keuvni. Ghaqkhaer sanqbof yawhuiq nyiq, yawnyir tiq-anr nae oeq-anr keuvni. Beqdeqgordeq arnan keuvle ngae, jan-eu tsawrhaq dawqtawvluf tiqgar uiqler-awr jawr-eu mae. Jaceuq ni dzaqlaer laerma baw-eu lof-aer, mq khoertav taesar mawrluf lar-awr, aqyawfmaf guir, aqyawfmaf nuirluf-eu nymr nymrlan-aer tersar khoer byan-ir-euq mae. Khoerngae miqzaq, khoerngae miqzaq miqlmr-anr dur-eu maeqlar deuq-anr aqyawfmaf yamawr-eu mae. Maeqlar khoerdeuq oe khawf, oe khawf ghae-awr, khoergar kharjawr-eu tsawrhaq yawqghaq navluf-anr toeqciv-eu mae. Aqyawfmaf, aqyawfmaf dawqtawvluf-anr muiq-eu shawr-eu Yawsanr Miqyaer byanlar-awr, Yawsanr Miqyaer nae bingaeq bitmr-eu lof-aer ghawq, lof-aer dawq ghawqmya jeq ngaeq-euq mae. ในกิจการบทที่ 2 นะครับ พระองค์ได้เสด็จมาตามพระสัญญาของพระองค์ Ghaqkhaer sanqbof yawhuiq nyiq lafkhoer-anr, Yawsanr Miqyaer-aq, Yeqsur Kali nae dawqma sarjax dzaqtaq-eu lof-aer zafkale-euq mae. นะครับ คริสตจักรได้เกิดขึ้น Kalizaq armur pyeufdov lar-euq mae. เมื่อพระวิญญาณบริสุทธิ์เสด็จลงมาแล้วนะครับ ของประทานแรกที่พระเจ้าให้เขา Yawsanr Miqyaer zafkale-eu taf nar, Yawsanr Miqyaer pawnae bif-eu lafsawq yawbae mq-aq, คือการพูดภาษาอื่นๆได้ Aqgeu jeq pyeuf nga laer nar, yawqjeq yawq-eu dawq ngaeqnya-eu lawr maeqlar aqyawfmaf za. ไม่ใช่เป็นภาษาแปลกๆ เหมือนกับคริสตจักรเพนเทคอสต์ที่สอนผิดๆ Nymrbuq Beqdeqgordeq arma deuq khoer maeqbanq maeqbanq-aer aqyawfmaf ngaeq-eu dawq bavbav-eu khoerdeuq khoerlof maqdur-a lawr, heugar lafkhoer-anr nar. เป็นภาษาของมนุษย์ที่เข้าใจได้ Tsawrhaq-euq dawq ngaeq mae, tsawrhaq ghovshaw nya-eu tsawrhaq-euq dawq pyeuf-a aqyawfmaf ngaeq-eu. ถ้าเราจะดูตั้งแต่ข้อที่ 5 จนถึงข้อที่ 13 เนี่ย Yawnyir ngaq-anr nae yawnyir 13 keuv ghae nar, พวกเขาได้ยินคนเหล่านี้สรรเสริญพระเจ้าเป็นภาษาต่างๆ Ghaqkhaer-eu deuq ngaeqngaeq jawr ngae tiqjawr, mirkhanqzaq tsawrjeuq uiqler taq-euq baqda mirnae, tsawrhaqzaq-euq dawq ngaeq gar aqyawfmaf yagaq-eu mae. ในข้อที่ 9 จนถึงข้อที่ 11 เนี่ย พวกเขามาจากที่ต่างๆ Yawnyir ghoeq-awr nae 11 lafkhoer haw ngae tiqjawr, heugar uiqle bymr nae Irsaqleqlav tsawrhaq deuq nar, ghawqmya tsanr nae-euq tsawrhaq uiqle-eu mae. บางคนมาจากอียิปต์ Tiqghaq nav nar Irjirtuv mirkhanq nae, บางคนมาจากโรม Tiqghaq nav Lormav tsawrhaq, บางคนมาจากอาระเบีย Tiqghaq nav nar Aqlaqbyaer. เขาสามารถที่ได้ยินการสรรเสริญนั้นในภาษาของเขา Aqyawfmaf yawqha-euq dawq-anr nae yawqha ghaqkhaer deuq ngaeq gar yagaq-euq mae. ก็ยกตัวอย่าง ถ้าเราเป็นคนหนึ่งอยู่ที่นั่น Yawjeq majeq ngar aqdui ha heugar tsawrhaq tiq ghaq pyeuf-eu, uiqler taq-euq tsawrhaq tiq ghaq pyeuf nar, เปโตรนี่ก็สรรเสริญเป็นภาษายิว Beqtuvluv-aq, aqyawf ngaeq-eu khoer-aq, Irsaqleqlav tsawrhaq-euq dawq-anr nae ngaeq-eu mae. Miqyaer jaceuq-eu dawq ngaeq-eu mae. แต่พระวิญญาณบริสุทธิ์ก็สามารถแปลให้เป็นภาษาอาข่า เป็นภาษาลาหู่ เป็นภาษากะเหรี่ยง Nar, Yawsanr Miqyaer nae aqyawf-aq dawq khoer yurpar naeq nga lawr. Meuqseuq-eu dawq mae-aer, Kalizaq dawq mae-aer, Aqkaq-eu dawq mae-aer lor bi gaq ner ni gharduq, narhaq-eu tsawrhaq deuq bi gaq ner ni gharduq. เพราะว่าจุดประสงค์ที่พระเจ้าให้ของประทานในด้านภาษา เพื่อที่จะประกาศข่าวประเสริฐ Aqjeq baqda mirnae Miqyaer teu dawq ghawqmya jeq-eu dawq bi ngaeq nga laer ngeur nar, laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq bi maeq-eu gharduq pyeuf-eu mae. นะ เพราะฉะนั้นคริสตจักรบางแห่งในปัจจุบันเนี่ย เขาพูดภาษาแปลกๆ แต่ไม่ใช่เป็นภาษาที่มนุษย์เข้าใจได้ Nymq-aq, nymq-mr pyeufluf-eu lawr dawq ghawqmya jeq ngaeq-eu khoer-aq, tsawrhaqzaq ghovshaw nya-eu dawq ngaeq-eu maqngeur-a. เขาพูดภาษาลิ้นรัว คือพูดไม่รู้เรื่อง Aqyawfmaf maeqlar nae maeqlar lar diqdiq pov-eu khoerlof-aer taef-aer ngaeq-eu mae. Ngaeq-awr maqghovshaw lar. เหมือนกับคนผีเข้า Naeq urler-eu tsawrhaq nae ngaeq lof-aer-euq. เพราะฉะนั้นในพระธรรม 1 โครินธ์บทที่ 14 Teubaqda mirnae 1 Gawrliqtu sanqbof yawhuiq 14 lafkhoer-anr, อาจารย์เปาโลบอกว่า Ghaqkhaer Pawrluv aer-eu, ถ้าคุณพูดภาษาแปลกๆ และไม่มีใครเข้าใจภาษานั้น Nawr dawq ghawqmya jeq ngaeq-awr ngaeq-eu khawfni-aq, tsawrhaq tiq ghaq-iq maqghov shaw nya nar, คนที่เข้ามาก็จะหาว่าพวกท่านเนี่ยเป็นบ้า Heugar lar ur-awr nae narhaq-eu tsawrhaq deuq nawmaf-anr aqjeq laer aerlar nga nar, ur-ir-eu tsawrhaq nga laer aerlar mae. ในข้อบทที่ 14 นะครับ ข้อที่ 23 1 Gawrliqtu sanqbof yawhuiq 14 yawnyir 23 lafkhoer, บอกว่า เหตุฉะนั้นถ้าในคริสตจักรประชุมกันแล้ว มีคนทั้งปวงมาพูดภาษาแปลกๆ และคนที่ไม่รู้ หรือคนที่ไม่เข้าใจเข้ามา คนที่ไม่เชื่อเข้ามา ก็จะไม่ได้เห็นไปว่าท่านทั้งหลายบ้าคลั่งไปแล้วหรือ Kalizaq armur murlan-aer uiqler bymr ler-awr, yawqghaq navluf dawq yawqmya jeq ngaeq ngae-aer lawf gha luf ngae, maqsiq nya-eu tsawrhaq hawr-eu Kali-anr maqjan-eu tsawrhaq urlar zaq nar, nawmaf tsawr uq uq-ir jir-euq nga laer maqaer-a lor. เพราะฉะนั้นพวกเขาเข้าใจผิดตั้งแต่กิจการบทที่ 2 ข้อที่ 4 เนี่ย จนปัจจุบันนี้เขายังตีความหมายพระคัมภีร์ผิด Ghaqkhaer sanqbof yawhuiq 2 yawnyir 1 nae 4 lafkhoer-anr pyeuflar-euq garkawv khoer, nymq-mr keuvni aqyawfmaf dawqtsuif puir-eu puirlaeq taq mae, ghovlaeq taq-eu dawq jav mae. ซึ่งในข้อนี้บอกว่าเป็นภาษาชาติอื่นๆ เผ่าอื่นๆ Jarlif uqshoe guirzeur yaf-eu ghaqkhaer sanqbof lafkhoer nar, aqyawfmaf za-eu dawq khoer-aq, yawqjeuq yawqca yawq-eu dawq za laer aertaq-euq mae. โอเคนะครับ โอเค หลังจากนั้นนะครับ เมื่อคริสตจักรเกิดขึ้นแล้ว ข่าวประเสริฐก็ถูกประกาศออกไป ข่าวประเสริฐแรก และผู้เทศนาคนแรกคือท่านอาจารย์เปโตร Laf-eu jeq lawr, Kalizaq armur gawrdanq bae-awr Kalizaq armur pyeuf dov baebae lar-euq taf nar, guiqlanq dawqmaeq baebae-euq ghaqkhaer Pawrluv, ghaqkhaer Beqtuvluv ghaq aqyawf guiqlanq dawqmaeq baebae-eu ghaq pyeuf-eu mae. กิจการบทที่ 2 นะครับ ข้อ 14 จนถึงข้อที่ 36 Ghaqkhaer sanqbof yawhuiq 2 yawnyir 4-anr nae yawzaq 36-anr keuvni, เปโตรได้เทศนาถึงพระเยซูคริสต์คือใคร Ghaqkhaer Beqtuvluv aqyawf guiqlanq dawqmaeq khoer-aq, Yeqsur Kali aqsurghaq ta laer maeqkeuv-eu dawq pyeuf-eu mae. และบอกถึงพระคัมภีร์เดิมที่ได้คำพยากรณ์ถึงพระเยซู Nar Jarlif yawoer dmq lafkhoer-anr Yeqsur Kali-anr ja mawrmawr taq-eu, Yeqsur Kali-anr ngaeqdan keuv taq-eu dawq aqyawf ja shaw naeq-eu mae. ที่พระเจ้าบอกว่าพวกเขานะครับ จะต้องรอคอยพระผู้ช่วยให้รอด Deugar khoer aqjeq laer aertaq nga nar, buq-ir jeq bifnya-eu yawsanr ghaq-anr kakhof-eu jeq bifnya-eu ghaq-anr yadawq mae laer boftaq-euq mae. พระผู้ช่วยให้รอดนี้จะเกิดในเชื้อสายกษัตริย์ดาวิด Buq-ir jeq bifnya-eu tsawrhaq heughaq nar, kakhof nya-eu tsawrhaq heughaq nar, sanqpaq Daqbir-eu arjeuq arca lafkhoer daefle mae laer maeq-eu mae. เกิดที่เมืองดาวิดคือเมืองเบธเลเฮม Daqbir-euq meuq-anr daefle-eu mae, Baeqlaeqhaeq meuq-anr mae. และจะถูกตรึงบนไม้กางเขน Aqyawf-aq lafyaq khoertav yabi tafsaef-eu mae. และวันที่สามก็ทรงฟื้นขึ้นจากความตาย 3 nan tiqnan-anr shir-eu gar nae ghofdaef lar-eu mae. นี่คือข่าวประเสริฐแรกที่อาจารย์เปโตรได้บอก Heu-aq ghaqkhaer Beqtuvluv nae guiqlanq dawqmaeq baebae-eu dawq pyeuf-eu mae, laqkhaq caer guiqlanq dawq pyeuf-eu mae. แล้วก็มีพระคัมภีร์ได้ทำนายถึงพระเยซูว่าเนื้อหนังของพระองค์หลังจากตายแล้วเนี่ยถูกตรึงไว้กางเขนแล้วจะไม่เปื่อยเน่า Jarlif yawoer dmq lafkhoer-anr Yeqsur Kali-anr ja mawrmawr keuv taq-eu aqjeq laer, aqjeq laer mawr keuv taq nga laer maeq keuv taq-euq mae. Yeqsur Kali lafyaq khoertav kamq shir-awr nae biduq panq ngae tiqjawr, aqyawf-euq mawrdo buf-ir gar maqya daq laer awq khawf nae bof-anr taq-euq mae. โอเค ดูในกิจการบทที่ 2 ข้อที่ 31 Ghaqkhaer sanqbof yawhuiq 2 yawnyir 31 lafkhoer-anr geuf nar mawr-a mae. ว่ากษัตริย์ดาวิดก็ทรงรู้ล่วงหน้าในเหตุการณ์นี้ก่อน จึงได้กล่าวเรื่องการคืนพระชนม์ของพระคริสต์ พระเจ้าไม่ได้ทรงละพระองค์ไว้ในแดนคนตาย ทั้งเนื้อหนังร่างกายของพระองค์ก็จะไม่เปื่อยเน่าไป ข้อ 32 พระเยซูที่พระเจ้าทรงบันดาลให้คืนพระชนม์แล้ว ข้าพเจ้าทั้งหลายขอเป็นพยานในเรื่องนี้ Yawhuiq 2 yawnyir 31-anr nae 32 laer boftaq mae de. Maeqhu paw Miqyaer aqjox-aer janr-eu laer laeqhmq taq-euq garkawv Daqbir mawr-euq mirnae, Daqbir hawmawr-euq mirnae, Kali ghofdaef lar-eu gar garkawv-anr aqyawf heulof-aer aertaq-euq mae. Shir-eu jeq-euq mirkhanq lafkhoer aqyawf-anr maqbyaer dzae yaf-aer, lmqbymr-anr maqbi bufshov-ir-a, maqbi bufshov-ir-a. Yeqsur heughaq-anr Miqyaer nae bi ghofdaef lar-euq mae. Garkawv heu aqdir aqmar pyeuflar-euq aqdui yawqghaq navluf siqduq mawrduq-eu sarkir pyeuf-eu ma. เมื่อเขาได้ยินข่าวประเสริฐเรื่องการตายฟื้นของพระเยซูแล้ว พวกเขาก็รู้สึกว่าพระวิญญาณบริสุทธิ์ได้เร้าใจเขา Yeqsur shir-awr ghofdaef lar-euq garkawv laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq heu, Khoergar-anr uiqle-eu tsawrhaq deuq yagaq ngae tiqjawr, Yawsanr Miqyaer aqyawfmaf nuima lafkhoer-anr jawr paq nga, lavlur lavcaer nae lavlur ghaq naeq-euq mae, nuima-anr. นะครับ และเปโตรก็บอกว่า พวกคุณจะต้องกลับใจใหม่ Ghaqkhaer Beqtuvluv aer-eu, nawmaf yawqghaq navluf yanoeq pov yanoeq par-eu mae. ในข้อที่ 38 บอก จงกลับใจใหม่และรับบัพติศมา Nawmaf yawqghaq navluf nuima noeqpov noeqpar mr-awr bartirsaq mr-awq laer maeqnaeq-eu mae. การรับบัพติศมาของชาวยิวนั้นไม่เหมือนกับเรา Irsaqleqlav tsawrhaq deuq bartirsaq mr-eu hawr nae aqdui mr-eu teu beugar le maqdur แต่ว่ารุนแรงมากกว่าเรา Aerkhawf nae aqdui khavnav maqtser khav-eu jeq keuv-a nar, yawkhav. เมื่อเขาประกาศตัวว่าเชื่อพระเยซูและยอมรับบัพติศมา คือเขาทิ้งศาสนาเก่าของเขาเลย Aqyawfmaf ngar-aq, Yeqsur-anr jan ma, ngar-aq bartirsaq mr ma laer aqyawfmaf kamq dov laf nya, mr dov laf nya khoer-aq, ngaq-euq zanr zanr oer naeq-aer tsaev-aer tsaev ma ni laer aer-eu dawqtsuif pyeuf-eu mae. และเขายอมรับพระเยซูเป็นพระเจ้าของเขา Nar, ngaq-euq Miqyaer-aq Yeqsur Kali tiq ghaq taef ma laer aqyawfmaf hageuf gar เพราะว่าปัญหาของชาวยิวเนี่ย เขาเชื่อในพระเจ้า Irsaqleqlav tsawrhaq-euq gardzaq tiqjeq nar, Aqda Miqyaer aqyawfmaf jan mae. แต่ว่าเขาไม่ยอมรับพระเยซูเป็นพระเจ้า Aerkhawf ni-aq, Yeqsur Kali-anr Miqyaer pyeuf-a laer maqhageuf aqyawfmaf. เขายอมรับพระวิญญาณบริสุทธิ์เป็นพระเจ้า Yawsanr Miqyaer-aq, Miqyaer mae laer hageuf mae nar, เขาบอกว่าถ้าเชื่อพระเยซูก็ต้องมีพระเจ้าสององค์ Yeqsur Kali-anr jan nar hawq ni-aq, Miqyaer nyiq ghaq jawr nga laer mawrlar-eu mae. แต่อาจารย์เปโตรกำลังบอกว่า พระเยซูกับพระเจ้ากับพระวิญญาณบริสุทธิ์คือบุคคลเดียวกัน Aerkhawf, ghaqkhaer Pawrluv aqjeq laer maeq nga laer ngeur nar, Aqda Miqyaer, Zaqmar Miqyaer hawr nae Yawsanr Miqyaer tiq ghaq taef mae laer maeq-eu mae. และพระวิญญาณบริสุทธิ์ทำให้เขาเข้าใจ Teubaqda mirnae, Yawsanr Miqyaer jawr-eu baqda mirnae aqyawfmaf-anr bi ghovshaw-euq mae. และเขาก็รับเชื่อในพระเยซูในวันนั้น Teubaqda mirnae khoerngae nan Yeqsur Kali-anr aqyawfmaf janlar-euq mae. นะครับ เมื่อเขารับเชื่อแล้วนะครับ ในวันนั้นมี 3,000 คน Khoerngae nan janlar-euq tsawrhaq armyav ghaq jawr nga nar, 3,000 ghaq tiqnan taef-aer janlar-euq mae. ที่รับเชื่อแล้วก็รับบัพติศมา Aqyawfmaf jan-awr aqyawfmaf bartirsaq mr-euq mae, 3,000 ghaq teu. Aqyawf khoerngae nan nae เดี๋ยวขอสละอ่านให้หน่อยครับ บทที่ 2 Ghaqkhaer yawhuiq 2 ในข้อที่ 40 41 แล้วก็ 42 Yawnyir 41-anr nae 42 nae, Ghaqkhaer sanqbof yawhuiq 2 yawnyir 41-anr nae 42 laer boftaq mae. Aqyawf dawqmaeq maeq gar tsawrhaq ghawqmyani janler-awr, ircuf bi shawr-euq mae. Khoerngae nan taef-aer aqyawfmaf-euq armur-anr tsawrhaq 3,000 ghaq lanqlar-euq mae. Aqyawfmaf-aq, ghaqkhaer deuq nae maeqnaeq-eu jeq-anr yawmuiq paq-aer dzawgeuf-awr, tiq ghaq tirghaq cawq yawmuiq-aer cawq taf-eu lafkhoer, tiqkawv lof-aer dzaqtaf dawrtaf-awr guiqlanq shartaf-euq mae. นี่คือเขาเรียกว่ารูปแบบคริสตจักรนะครับ ที่ได้เกิดขึ้นอย่างชัดเจนครั้งแรก Heu nar, Kalizaq armur-euq daefjeq daefkawv lawr, รูปแบบ laer kur nga, daefjeq daefkawv khoer marjawv ni pyeufdov lar-euq yawbae pov pyeuf-eu mae. เพื่อเขาจะเติบโตแล้วก็เป็นพยานประกาศข่าวประเสริฐได้ Aqyawfmaf huiqlar manrlar-awr laqkhaq caer guiqlanq dawq-euq garkawv sarkir kamq dov nya ni gharduq aqyawfmaf tov pyeufdov lar-euq mae. เพื่อเขาจะเติบโตและเป็นสาวกของพระเจ้าได้ Aqyawfmaf-euq ghaqkhav lar-awr huiqlar gorlar-awr nae lawr, Miqyaer-euq ghaqkhaer pyeuf pyeuf-aer aqcawq bae maeq-ir tsov nya ni gharduq pyeuf-eu mae. เพื่อเขาจะเติบโตและดำเนินชีวิตถวายเกียรติแด่พระเจ้าได้ Aqyawfmaf huiqlar manrlar-awr Miqyaer bae khanqsaer damq nya gar keuvni gharduq mae. สิ่งแรกที่เขาต้องทำก็คือ Aqyawfmaf yamr-eu yawbae jeq-aq, เขาจะต้องเชื่อแล้วก็รับเชื่อบังเกิดใหม่และรับบัพติศมา Aqyawfmaf ya jan-eu mae, jan-eu jeq-anr ya hageuf-awr aqyawfmaf daefpov daefpar mr-awr nae bartirsaq yamr-eu mae. คือชาวยิวเนี่ย พอเขาเชื่อปุ๊บ เขารับบัพติศมาได้เลย Irsaqleqlav tsawrhaq deuq nar aqyawfmaf Yeqsur Kali-anr janlar ma, Yeqsur-anr hageuf ma-aer taf nar tiqpov taef-aer bartirsaq mr nya mae khoerngae nan nae. โอเค ส่วนพวกเรา ถ้าเชื่อวันนี้แล้วก็รับบัพติศมาเลยได้ไหม Iqnan nar aqduimaf nar lawr, iqnan jan-awr iqnan nae bartirsaq mr nya mae lor. ได้ไหม Mr nya mae-aq, jan nya mae-aq. Iqnan janlar nae iqnan tiqnan lafkhoer taef-aer bartirsaq mr-eu mr nya mae lor. Pyeuf nya mae-aq. ได้ไหมครับ Pyeuf nya mae-aq, geuf nya mae-aq. พวกเรานี่ยังไม่ได้ครับ Iqnan aqduimaf maqgeuf nya siq. เมื่อเรารับเชื่อแล้ว เราจะต้องได้รับการเลี้ยงดูจนโตจนเข้าใจ Aqdui ha janlar-eu taf nar, aqdui ha-anr cu naeqlaf-awr aqdui ha ghaq huiqlar manrlar gar keuvni cu naeqlaf-awr ghovshaw nga keuvni aqdui ha ya laejae-eu mae. จนชีวิตเปลี่ยนแปลง ทิ้งความผิดความบาป Khoertaf nar aqduimaf-euq daefjeq daefkawv khoer parlar-awr daefzir khoer parlar-awr iqbax dawqtawvluf-anr byaer nya gar keuvni ya laejae-eu mae. จนเข้าใจความหมายบัพติศมา Khoertaf nar bartirsaq teu aqgeu jeq la laer dawqtsuif-anr ghovshaw nya gar keuvni ya laejae-eu mae. คือการฝังตัวเก่าไว้ Khoer-aq aqjeq nga laer ngeur nar aqduimaf-euq mawr oer zir oer khoer ya duqpanq ir-eu mae. และฟื้นขึ้นมามีชีวิตใหม่ ดำเนินชีวิตใหม่เหมือนกับพระเยซู Zir oer khoer duqpanq-awr nae ghofdaef lar-awr lawr daefzir yawshuif shuif-aer Yeqsur Kali lafkhoer yadaef dav-eu ya ghovshaw-eu mae. เมื่อเขาเข้าใจอย่างนี้แล้ว เราจึงให้รับบัพติศมา Tsawrhaq aqgeu ghaq maqkaq heulof-aer ghovshaw-eu taf nar bartirsaq mrnaeq nya ma. คริสตจักร ที่ลุงเจริญเนี่ย กำลังเจริญเติบโต ตอนนี้เขากำลังจะสร้างโบสถ์ใหม่ Lmr Jaqleu Kalizaq mawr khawr-aer nymr-aq huiqlar manrlar luf mae nar, uqduq sanqnymr yawshuif shuif-aer tsovpar ma laer laejae luf mae. พอเขารับเชื่อบังเกิดใหม่ในพระเยซูคริสต์แล้ว Aqyawfmaf Yeqsur hageuf-awr aqyawfmaf daefpov daefpar lar dzeur-eu taf nar, Yeqsur Kali lafkhoer daefpov daefpar lar dzeur-eu taf nar, บทเรียนเรื่องความรอด ความมั่นใจในความรอด Aqyawfmaf-anr lawr buq-ir-eu garkawv, nuiduq nuicaer caer lafkhoer buq-ir-eu garkawv lafkhoer bijawr ni garkawv laer teu maeqnaeq tsovnaeq-eu ma. แล้วก็การดำเนินชีวิตคริสเตียนนะครับ ที่ถวายเกียรติแด่พระเจ้ายังไง Miqyaer-anr khanqsaer damq nya-eu Kalizaq daefzir aqjox-aer yadaef la laer maeqnaeq tsovnaeq-eu ma. หลายคนเลิกสูบบุหรี่ หลายคนเลิกกินเหล้า หลายคนเลิกเล่นหวย Yawmyaq ghaq lawr, yakhawf maqdawr, yawmyaq ghaq jirbaq byaer, yawmyaq ghaq khof-ir maqnir ghaq ni byaer nya. แต่ก็ยังไม่รับบัพติศมาให้เขา Aerkhawf ni-aq, tov-aer khawf ni-aq, bartirsaq maqmr naeq-a siq khoerdeuq-anr tov parlar-awq khawf ni-aq. จนกว่าเราได้สอนบทเรียนเรื่องการถวายสิบลด Lawr, aqyawfmaf-anr tserbymr tiqbymr damq-eu garkawv maqghovshaw lar khoerkeuvni ni-aq maqbi mr-a siq. พอเขาเข้าใจแล้ว แล้วก็เขาเริ่มถวายสิบลดแล้ว Aqyawfmaf ghovshaw-awr aqyawfmaf tserbymr tiqbymr mr damq bae lar-eu taf nar, หลังจากนั้นเมื่อเขามีความปรารถนาที่จะรับบัพติศมา Aqyawfmaf lawr, tserbymr tiqbymr mrnya lar-eu taf nar, aqyawfmaf nuinoeq nuidur nuima lafkhoer-anr bartirsaq mr mawf mir-a laer nuima teu nuilov teu yabi anrlar mae. เขาก็จะมาบอกกับอาจารย์ แล้วก็บอกกับมัคนายก Bartirsaq mr mawf nuima anrlar-eu taf nar, saqlaq-anr ngaeqlar uqdzanr ni-aq ngaeq cawq lar-eu mae. จัดเตรียมวันเวลาที่จะรับบัพติศมา Khoertaf nar, aqgeu ngae nan bartirsaq bimr le laer arnan nan tov tov taq-eu ma. ก็วันที่เขาจะรับบัพติศมา เขาก็จะมาให้คำพยานว่าเขารับเชื่อพระเจ้ายังไง เขาเติบโตยังไง แล้วทำไมเขาตัดสินใจรับบัพติศมา Aqyawf bartirsaq mr-eu laer ngae ngae nan heugar tsawrhaq maeqshi bidov lar-awr sarkir bi kamq lar-eu ma. Aqyawf Miqyaer bae aqjox janlar-awr aqjox huiqlar manrlar-awr nae, bartirsaq mr gar keuvni aqjox noeqtsaev lar nya laer sarkir bi kamq ni gharduq. เพราะว่าถ้าเขารับบัพติศมาโดยที่เขาไม่พร้อม โดยที่เขาไม่เข้าใจ โดยที่เขายังไม่บังเกิดใหม่ Aqyawf maqghovshaw nya, aqyawf maqnoeq pov maqnoeq par-aer aqyawf ni ni-aq buq-ir jeq maqza-aer bartirsaq bimr nar, ไม่ชัดเจนว่าเป็นบุตรของพระเจ้าจริงๆ Aqyawf-aq marjawv ni yabi siqnya mae lawr, Miqyaer-euq zaq pyeuf ma laer marjawv ni yabi siqnya mae. การรับบัพติศมาของเขาก็เหมือนแค่ลงไปเล่นน้ำเฉยๆ ลงไปจุ่มน้ำเฉยๆ Aqyawf maqghovshaw-aer tov janr-eu taf nar lawr, aqyawf bartirsaq mr-eu khoer-aq ircuf-anr ircuf ir diqdiq ni-aer gar dur taef mae. Aqyawf daefzir maqpar lar. เพราะฉะนั้นคริสเตียนจะต้องเรียกว่าชัดเจนในเรื่องของการกลับใจบังเกิดใหม่ แล้วก็ให้เขาเข้าใจแล้วก็พร้อมจริงๆ จึงรับบัพติศมาให้ Teubaqda mirnae Kalizaq tiq ghaq-anr bartirsaq bimr gar keuv keuvler taf nar, aqyawf-aq daefpov daefpar lar-eu garkawv, aqyawf zir par lar-eu buq-ir garkawv marjawv ni aqteu yabi siqnya mae. ภาษาไทยบอกว่า ช้าไม่เป็นไร แต่ชัวร์ แล้วก็ได้ของแท้ดีกว่า Awrlawr lawr ghae tiqjeq maqngar, aerkhawf ni marjawv ni ghae nar, yawmar mar ghae tsawrhaq za taef-a laer aqdui ha taqdawq teujeq jav mae. เหมือนกันนะครับ แต่ชาวยิวเนี่ย เขาเข้าใจข่าวประเสริฐแล้ว เขาตัดสินใจเชื่อในพระเยซูเนี่ย เขาพร้อมจะรับบัพติศมา Aerkhawf Irsaqleqlav tsawrhaq deuq gharduq nar, aqyawfmaf Miqyaer-anr siqnya laf jan-eu tiqnan-anr nae Yeqsur Kali-anr ghovshaw nya-eu taf nar, Yeqsur gharduq shir peuq ma laer aqyawfmaf kamq dzae nya-eu baqda mirnae, khoerngae nan-anr nae bartirsaq mr naeq nya mae. เมื่อเขารับบัพติศมาแล้วเขาทำอะไรบ้าง Bartirsaq mr dzeur-eu taf nar aqyawfmaf jeq janr-aq, มีกี่คนครับรับบัพติศมาวันนั้น Jarlif heudeuq lafkhoer-anr ircuf shawr-eu bartirsaq mr-eu tsawrhaq myav ghaq jawr-a. Smq her ghaq, smq par ghaq. บทที่ 2 นะครับ ข้อที่ 40 Ghaqkhaer sanqbof yawnyir, yawnyir 40 ngar mae laf. แล้วก็ 41 42 Ghaqkhaer sanqbof yawhuiq 2 yawnyir 40-anr nae 42-anr keuvni บอกว่า เมื่อเขากลับใจแล้ว ข้อ 41 บอกว่า คนทั้งหลายรับบัพติศมา ในวันนั้นมีคนเข้าเป็นสาวก 3,000 คน เขาทั้งหลายจึงขมักเขม้นฟังคำสอนของพวกอัครทูตและร่วมสามัคคีธรรม ทั้งขมักเขม้นในการหักขนมปังและอธิษฐานด้วย ขออาจารย์อ่านให้หน่อย Aqyawfmaf dawqmaeq maeq gar tsawrhaq ghawqmyani janler-awr ircuf bi shawr-euq mae. Khoerngae nan taef-aer, aqyawfmaf-euq armur-anr tsawrhaq 3000 ghaq lanqlar-euq mae. Aqyawfmaf-aq, ghaqkhaer deuq nae maeqnaeq-eu jeq-anr yawmuiq paq-aer dzawgeuf-awr, tiq ghaq tirghaq cawq yawmuiq-aer cawqtaf-eu lafkhoer, tiqkawv lof-aer dzaqtaf dawrtaf-awr guiqlanq shartaf-euq mae. นี่คือขั้นตอนแรกก็คือ คริสตจักรจะเป็นคริสตจักรและเจริญเติบโตได้ ผู้เชื่อจะต้องเข้าใจข่าวประเสริฐ ตัดสินใจรับเชื่อบังเกิดใหม่และรับบัพติศมา Lawr, huiqlar manrlar nya-eu Kalizaq armur-aq, yamr baebae-eu kuirtof tof baebae hmq nar, aqyawf buq-eu jeq-anr za-awr nae, aqdir aqmar daefpov daefpar lar-awr bartirsaq yamr-eu mae. Teu aqyawf bae tov pyeuf mae. สามขั้นตอนการเติบโตนะ Huiqlar manrlar-eu duqtiv, maqnar duq taef laer kur-eu laf, dawqdzmq dawqtaef lof-aer dur-eu lawr, aqdaef taef-aer le dav-eu, smq tiv. หนึ่งก็คือเชื่อ Tsawr tiq ghaq huiqlar manrlar-eu arduq artiv. โอเค บังเกิดใหม่ Yawbae tiv nar, yawbae taef nar, duq taef nar, yawbae taef nar khawfni-aq, aqyawf jan-anr daefpov daefpar lar-awr bartirsaq yamr-eu mae. นะครับ อันที่สองก็คือจะต้องนะครับ รับการเลี้ยงดู Nyiq tiv tiqtiv nar, aqjox paq nga รับการเลี้ยงดู aqcawq nae cu naeqlaf-eu gar ya za-eu mae. นะครับ จะต้องมี Maeqnaeq tsovnaeq laf gar za-eu, ya dzaw geuf gar aer dawqtsuif mae. ผู้ที่เลี้ยงดูนั้นก็คือพ่อแม่ Aqyawf-anr ya cu naeq-eu aqsur ghaq nga laer nar, aqda aqma mae. หรือว่าผู้รับใช้ Maqngeur nar khawfni-aq, Miqyaer gar mr zaq-anr aer-eu dawqtsuif pyeuf ma. ผู้รับใช้ที่เลี้ยงดูเขาตอนนั้นก็คืออัครทูต ก็คือเปโตร Ghaqkhaer-eu aryamq lafkhoer-anr cu naeq-eu ghaq aqsur ghaq pyeuf nga, bosav naeq-eu ghaq aqsur ghaq pyeuf nga nar, ghaqkhaer Beqtuvluv maf mae. ข้อ 42 พวกเขาทำอะไรกันบ้าง Yawnyir 42 lafkhoer aqyawfmaf aqgeu jeq janr la. นะครับ ในการเลี้ยงดูนี้นะครับ พวกเขาได้ฟังคำสอน Aqyawfmaf ghaqkhaer maf nae maeq gar narhaq-eu mae. แล้วก็หลังจากนั้นพวกเขาก็นะครับ ร่วมสามัคคีธรรม Aqyawfmaf tiq ghaq tirghaq cawq cawq taf-eu mae. โอเค หลังจากนั้นพวกเขาก็ร่วมนะครับ พิธีศีลมหาสนิท Nar khoertaf nar Yeqsur noeqkeuv-eu hawqbyawr maqngeur nar pawrcav aqyawfmaf dzaq-eu mae. คริสตจักรสมาชิกจะเจริญเติบโตได้ จะต้องรับการเรียนพระคำของพระเจ้า และตั้งใจที่จะเรียนพระคำของพระเจ้า Kalizaq aqgeu ghaq tiq ghaq huiqlar manrlar gharduq artiv lekeuv mawf mya laer ngeur nar, aqyawf ya jur, aqyawf ya janr-eu khoer-aq, maeqnaeq tsovnaeq laf gar ya narhaq-eu mae. แล้วก็ร่วมสามัคคีธรรม Khoertaef maqngeur cawq ya cawq taf mae, Kalizaq cawq Kalizaq. นี่แหละคือการสามัคคีธรรม Iqnan dui ha huiqlar-eu khoer khawfni-aq cawq cawq taf-eu เรียนพระคัมภีร์ด้วยกัน ร้องเพลงด้วยกัน Tiqkawv lof-aer dawqcar car Miqyaer dawq tiqkawv lof dzaw teu สามัคคีธรรม laer kur-a. กินอาหารด้วยกัน Lawr, saflar paw dzar tiqkawv lof dzaq-eu, cawq cawq taf-eu tiq ghaq tirghaq ghaq bif-eu. แล้วก็ทำพิธีศีลมหาสนิท Nar Yeqsur noeqkeuv hawqbyawr kaqmur har nae aqgaf dzaq-eu dawr-eu. ทีนี้ทำพิธีศีลมหาสนิททุกอาทิตย์ไหม เอ้ย ทุกเดือนไหม Heugar bala yawshaef nar jawr ma laf Yeqsur noeqkeuv aqgaf dzaq-eu hawr nae kaqmur dzaq-eu. ทำทุกวันหรือทำทุกอาทิตย์ Yawqnan navluf janr-eu laf maqngeur nar yawqjawr navluf janr-eu laf. ทำทุกเดือน Maqngeur nar bala yawshaef navluf janr-eu laf. เดือนละหนึ่งครั้ง เดือนละครั้ง แต่ที่นี่ทำทุกวัน Aerkhawf jarlif-eu deuq lafkhoer nar yawqnan navluf ma laer mae lawr. โอเค ถูกหรือผิด ทำทุกวัน Tsaq mya laf heu tsaq laf laeq-a laf yawqnan nav janr heu. Tsaq laf laeq-a laf จะบอกว่าได้ ได้ ถูกต้อง แล้วแต่บริบทของคริสตจักรนั้นพร้อม แล้วก็มันเขาเรียกว่าเหมาะสมกับสภาพจิตวิญญาณของพวกเขา Heu nar, aqjeq lawr, yawqha-euq Kalizaq mur yawqha nae ir-eu mae lawr. Arnavni ghovshaw-awr arnavni janrnya-euq heu tiv nae ir-eu mae. ทำไมคริสเตียนต้องทำพิธีศีลมหาสนิท Aqjeq baqda mirnae Kalizaq deuq pawrcav ya dzaq la, Yeqsur noeqkeuv hawqbyawr ya lawr la. ทำไม Aqjeq baqda mirnae la. Aqjeq baqda mirnae kaqmur dzaq-awr aqgaf dzaq-eu ya dawr la. Kaqmur dzaq-awr aqgaf dzaq-eu dawr-eu khoer nar, aqcawq dawq nae yur bae nar, Yeqsur-euq hawqbyawr lawr-eu laer kur-a de. Yeqsur-euq hawqjawq jawq-eu laer lawr. Yeqsur-euq hawqbyawr lawr-eu, Yeqsur-euq hawqjae, Yeqsur-euq hawqjae-anr jawq ler-eu, maqngeur nar Yeqsur-euq hawqbyawr lawr-eu laer kur-a. พิธีศีลมหาสนิทมาจากไหน Yeqsur hawqbyawr lawr-aer teu, kaqmur dzaq-awr aqgaf dzaq-eu dawr heu aqgeu gar nae oe-a. พิธีศีลมหาสนิทมาจากพิธีปัสกา Zanr heu zanr-aq, Paqsaqkaq-eu zanr nae oe-euq mae. เมื่อโมเสสนำเขาออกจากอียิปต์นะครับ เอาเลือดแกะทาวงกบประตู Morseq Irsaqleqlav tsawrhaq Irjirtuv mirkhanq nae sheuqdov ngae tiqjawr, maqsheuqdov khoer maeqhu lawr, yawr-euq shiq larghov baq-anr laeq-ir-euq mae. เพื่อจะเล็งถึงพระผู้ไถ่ พระผู้ช่วยให้รอด คือพระเยซู Khoer-aq toeqmaeq-aer aqgeu jeq nga nar, aqkar maeqhu paw kakhof-eu ghaq Yeqsur Kali tiq ghaq daefle mae laer ja mawrmawr-eu dawq pyeuf-eu mae. เมื่อพระเยซูตายบนไม้กางเขนสำเร็จแล้ว Yeqsur Kali lafyaq khoertav kamq shir ngae pyeuflar byanlar dzeur-eu mae dawq-eu dawq. พระเยซูจึงเปลี่ยนจากพิธีปัสกาเป็นพิธีศีลมหาสนิท Teubaqda mirnae Yeqsur Kali-aq Paqsaqkaq-eu zanr nae lawr, มหาสนิท Yeqsur hawqbyawr lawr-eu zanr lavpyeuf-eu mae. เพื่อที่จะระลึกถึงการตายของพระเยซู ฟื้นขึ้นของพระเยซู และการเสด็จกลับมาของพระเยซู Khoer aqgeu jeq-eu hawqbyawr teu mq lawr teu aqgeu jeq-eu gharduq nga laer ngeur nar, Yeqsur Kali-aq lafyaq khoertav kamq shir-awr, shir-awr ghofdaef lar-awr, mqtav mirkhanq davler-euq aqbar bi mawrlar gharduq mae. เพื่อคริสเตียนจะมีชีวิตที่บริสุทธิ์และมีความสัมพันธ์ที่ลึกซึ้งกับพระเจ้า Kalizaq deuq Miqyaer naeq-aer cawqcawq ngae tiqjawr shawrjaev ni daefzir shawrjaev ni cawqcawq taflar nyani gharduq mae. และดำเนินชีวิตถวายเกียรติแด่พระเจ้า Khoertav nar aqyawfmaf daefjeq daefkawv khoer Miqyaer khanqsaer za nyani daefnya ni gharduq mae. ใครจะเป็นคนที่ทำพิธีศีลมหาสนิท Tawv mar-iq, Yeqsur hawqbyawr lawr-eu zanr mr-eu teu lawr, มหาสนิท janr-eu kaqmur dzaq-eu aqgaf dzaq-eu bidzaq-eu zanr mr-eu teu aqsurghaq daqma geuf ler yamr la? Saqlaq, saqlaq ผู้รับใช้พระเจ้า ผู้รับใช้พระเจ้าเนาะ แล้วก็มัคนายกทำได้ไหม Boqcawv janrnya mae lor. กรรมการ deuq janrnya mae-aq. Boqcawv. ในกรณีที่อาจารย์ไม่อยู่ Saqlaq maqjanr ngae boqcawv janrnya mae laq? มัคนายกก็ทำได้ Janrnya mae de. Saqlaq maqjawr ngae, Kalizaq mur hawmawr-anr sheuqghae saqlaq maqjawr ngae, ถ้าเกิดว่ามัคนายกกับศิษยาภิบาลไม่อยู่ Saqlaq maqjawr, boqcawv maqjawr nar, aqjox maqjawr nar nymr pov-a. ใครจะทำให้ Aqsurghaq janr-eu. ถือแม้ว่าไม่อยู่จริงก็สามารถที่จะงดไว้ก่อน 1 อาทิตย์ 1 เดือน แล้วก็โอเค เดือนหน้าค่อยมาทำ Aqdir aqmar maqjawr nga laer-euq bala heusiq lafkhoer-aq, ngaq-euq saqlaq maqjawr, ngaq-euq boqcawv maqjawr nga laer gar mr-eu taeq nga laer, yawqkhanq yawqmir yawq-anr laqkhaq caer keuvle dawq maeqdov-aer nga laer nar lawr, heu bala heusiq-aq, naqtawq-awr nyataf siq-anr janrnya taef-a. เพราะฉะนั้นพิธีศีลมหาสนิทนะครับ ควรจะให้เป็นความรับผิดชอบของศิษยาภิบาลกับมัคนายก Teubaqda mirnae, Yeqsur hawqbyawr lawr-aer teu nar, aqsurghaq-euq gar yamr nuir paq-aer ghae gar pyeuf nga laer ngeur nar, saqlaq hawr-eu boqcawv-euq gar pyeuf mae. แต่ของ ACT นี่หนักกว่า ACT nar heu navmaqtser par kan-a jeq par khav-a siq. สละนี่ทำไม่ได้ Saqlaq maqjanr nya nar, มัคนายกทำไม่ได้ Boqcawv maqjanr nya. ต้องเป็นศาสนาจารย์ Saqlaq lor keuvler-eu deuq maqngeur nar maqjanr nya. แล้วก็ศาสนาจารย์ถ้าไม่มีชุดคลุม ไม่มีเสื้อคลุมก็ทำไม่ได้อีก Saqlaq lor keuvler-awr nae arma paerkhanq paerma maqjav nar khawf ni maqjanr nya nar, paerkhanq paerma laer kur ma aqdui aqjeq kur-aq, yawhuiq huiq-eu dm mae-awr le. เพราะฉะนั้นถูกหรือผิด Tsaq-a laf maqtsaq laf? ผิด Laeq-a de, yawlaeq mae. เพราะว่าเป็นงานหลักของศิษยาภิบาล Aqjeq baqda mirnae nar, pawrcaf dzaq-eu garkawv zanr mr-eu taq, saqlaq-eu gar daqma tiq hmq pyeuf mae. ศิษยาภิบาลคือนายกรัฐมนตรี พูดง่ายๆ Saqlaq nar รัฐมนตรี tiq ghaq lof dur-a jeq, นายก tiq ghaq lof dur-a laer nga. มัคนายกกับคณะกรรมการคริสตจักรเปรียบเหมือนกับรัฐมนตรีต่างๆ ที่เป็นเครื่องมือให้กับนายกรัฐมนตรีที่จะใช้ทำงาน Boqcawv nae กรรมการ nar beu lawr, นายก teughaq-anr cawba-eu รัฐมนตรี yawqghaq yawq-anr dur taef mae jeq. แต่คริสตจักรอาข่านี่มีปัญหา Aerkhawf Kalizaq mur ghanrcae nar gardzaq jav-eu mae. ปู่เจาะ ไม่ใช่ มัคนายก คณะกรรมการ Lawr, boqcawv hawr nae-euq กรรมการ deuq มีอำนาจสั่งการนายก Baoq jav nga jer lawr, นายก bae-euq lawr, yawqha saqlaq bae-eu jeq jeq janr laer-euq toeqler-eu baoq jav nga laer nga. เพราะฉะนั้นสมาชิกต้องเปลี่ยนความคิดใหม่ Teubaqda mirnae สมาชิก aqduimaf zaqlanr zaqdeuq heu nuinoeq yapar lar-eu mae. ศิษยาภิบาลคือตำแหน่งเดียวที่พระเจ้าให้ดูแลงานของพระเจ้าทุกอย่าง Teubaqda mirnae Kalizaq mur tiq mur lafkhoer-anr Miqyaer-euq garkawv-anr tafler nae yamr-eu yawqjeq navluf-anr yamr luiv-eu baoq jav-eu khoer-aq, saqlaq tiq ghaq taef mae. มัคนายกกับคณะกรรมการมีหน้าที่ร่วมกันทำงานกับคริสตจักรผู้รับใช้ของพระเจ้า Boqcawv hawr nae กรรมการ deuq nar aqyawfmaf aqgeujeq la saqlaq naeq-aer nuima gmler gmler-aer aqlaf gawqler gawqler-aer Miqyaer-euq gar mr gar ya cawba ler-eu tsawrhaq ya pyeuf taef mae. นี่แหละคือภาระใจของอาจารย์ที่คริสตจักรสมาชิกไม่เข้าใจเรื่องคริสตจักร Heu nar saqlaq-eu khavbaev pyeuf mir-a lawr. Aqjeq baqda mirnae ngeur nar, Kalizaq maqaer, สมาชิก deuq maqaer, Kalizaq mur garkawv-anr mawqshawr-eu baqda mirnae khavbaev pyeuf mir-a. เพราะฉะนั้นในคริสตจักรเนี่ยศิษยาภิบาลก็ทำงานไม่ได้ ทำงานไม่ได้เต็มที่ Tov-aer ghae-eu nar khawf ni-aq, saqlaq tiq ghaq Kalizaq mur tiq mur-anr gar tiqbyan tiqlof maqmr nya-eu mae. บางคริสตจักรจ้างศิษยาภิบาลมาเทศนาเป็นแค่ลูกจ้าง Kalizaq mur tiq mur nav nar, lawr saqlaq tiq ghaq-anr gaqja ja-awr nae-euq lof bimr lar-eu taef mae jeq. Gaqja ja-eu gaqja za zaq lof-aer, จำไว้นะ ศิษยาภิบาล ghaqmanr manr zaq lof-aer, เปรียบเหมือนพ่อของเรา Aqdui ha yanoeq taq-a de, aqduimaf-euq saqlaq aqda-anr dur-a de, aqda, aqdui ha-euq aqda-anr dur-eu mae. พูดง่ายๆ เมื่อคริสตจักรเกิดปัญหาขึ้น Marjawv ni aer ngae tiqjawr Kalizaq mur lafkhoer gardzaq garkawv dov-ar ngae, ใครคือคนที่จะต้องรับผิดชอบ Aqsurghaq aqduimaf-anr bae ya lavpyawq naeqlaf-eu, uqduq duq naeqlaf-awr nae, aqlaf ya yur naeqlaf, ya yur naeq-eu, ทุกอย่างอยู่ที่สลาหมด Yawqjeq navluf saqlaq-anr jav-eu mae. ทุกอย่างพระสลานี่จะต้องรายงานต่อพระเจ้านะ Aqjeq baqda mirnae nga laer nar, saqlaq teu nga, garkawv yawqjeq navluf Aqda Miqyaer-anr ya tsaf gaq nae ya dzawr gaq naeq-eu รายงาน laer kur nga. ขออาจารย์อ่านฮีบรูบทที่ 13 ข้อ 17 Heqbyaer sanqbof yawhuiq 13 yawnyir 17. ฮีบรูบทที่ 13 ข้อ 17 Heqbyaer sanqbof yawhuiq 13 yawnyir 17. Nawmaf khoertav aqyuif aqtsu geuf-eu deuq-euq aerdawq yawmuiq paq-aer narhaq geuf-awq. Aqyawfmaf nae mr-euq gar deuq Miqyaer maeqshi ya dzawr gaq naeq, ya dzawr maeq ler-eu baqdanae, jawrnaq maqmr ni, jawrnaq maqmr ni nawmaf-euq saflar-anr hawpir luf-eu mae. Aqyawfmaf-euq aerdawq-anr nawmaf narhaq geuf nar, aqyawfmaf-euq gar-anr aqyawfmaf laqkhaq caer-eu lafkhoer yamr taef-a. Nawmaf maqnarhaq geuf nar, aqyawfmaf noeqshaq-eu lafkhoer yamr-awr, nawmaf gharduq gardanr maqtsoeq-a. อาเมน เพราะฉะนั้น ศิษยาภิบาลจะต้องรับผิดชอบทุกอย่างต่อจิตวิญญาณของสมาชิกทุกคน Saqlaq-aq, aqyawf-euq gar ya lavbicaw-eu yamr luiv-eu ya hawsav-eu jeq nar, Kalizaq yawqghaq navluf-eu guiqlanq saflar-euq paw garkawv-anr tafler nae ya hawsav-eu uqdzan nyaef-eu uqduq jur-eu ghaq mae. โอเค อาจารย์เปาโลบอกว่า ผู้นำคริสตจักรนั้น ศิษยาภิบาลนั้นสำคัญมาก Ghaqkhaer Pawrluv aer-eu, saqlaq pyeuf-eu yawqha-euq saqlaq teu-aq, aqyuif duimaf huiq mae laer maeqnaeq laf mawf mae. โอเคนะครับ ในกิจการบทที่ 2 ข้อที่ 43 นะครับ ว่าพวกเขารักผู้รับใช้ และรักศิษยาภิบาลของเขายังไง Ghaqkhaer sanqbof yawhuiq 2 yawnyir 43 lafkhoer-anr, aqyawfmaf Miqyaer gar mr zaq-anr aqyaer navni taqhuiq-awr aqjox cawba nga laer mawrlar nga. บทที่ 2 ข้อ 43 บอกว่า เขามีความเกรงกลัวด้วยกันทุกคน และพวกสาวก พวกอัครทูตนั้นทำการอัศจรรย์และหมายสำคัญต่างๆ ได้ Ghaqkhaer deuq-anr ghoe-awr zanqler paq-aer ghae-eu jeq mr-eu khavjeq-aer ghae-eu jeq ghawqmya jeq Miqyaer janr-euq mae. Tsawrhaq yawqghaq navluf zanqler-awr guv-eu mae, guv-euq mae. คำว่าเกรงกลัวคืออะไร Guv-eu laer teu-aq geujeq dawqtsuif la? Guv-eu laer teu-aq geujeq la? คำว่าเกรงกลัว guv-eu dawqtsuif jeq la? คือการเคารพ ให้เกียรติ ยกย่อง Aqyawf-anr bae yawzeu baw-eu, aqyawf-anr khanqsaer bif-eu, aqyawf-anr ciqpoeq-eu, ciq taqpoeq naeq gar aer-eu dawqtsuif pyeuf mae. ผู้รับใช้พระเจ้า เราต้องให้เกียรติ Miqyaer gar mr zaq-anr aqduimaf yawzeu yabaw naeq-eu mae. เราจะให้เกียรติผู้รับใช้พระเจ้ายังไง Aqduimaf Miqyaer-eu gar mr zaq-anr yawzeu aqjox baw naeq nya nmr. เชื่อฟัง Aerdawq ya narhaq-euq mae. เวลาที่ท่านเทศนาต้องตั้งใจฟัง Aqyawf guiqlanq dawqmae ngae aqduimaf nuima noeqtsov taq-awr ya narhaq-euq mae. เพราะฉะนั้น เรารู้ได้เลยว่าคริสตจักรนั้นให้เกียรติพระเจ้าและให้เกียรติผู้รับใช้พระเจ้าหรือเปล่า ดูที่เวลาเขาฟังคำเทศนาแล้วเขาทำอะไรกัน Kalizaq armur-eu khoermur, Miqyaer gar mr zaq-anr yawzeu baw maqbaw, khar nae Miqyaer yawzeu baw maqbaw, aqgeu gar nae hawnar siqlar nga laer ngeur nar, saqlaq guiqlanq dawqmae ngae aqyawfmaf aqjox ghae nga laer hawnar siqlar mae. ก็ดูที่ท่าทีในการนมัสการและฟังพระคำของพระเจ้า Aqyawf Miqyaer-anr jaceuq-eu nuima aqjox taq-awr nae jaceuq-eu khoer nae, aqyawf Miqyaer-euq dawq narhaq ngae nuima aqjox taq-awr nae narhaq-eu khoergar hawnar siqlar mae. Kalizaq armur-eu mur. ขอมีหนึ่งคนนะครับ ช่วยอ่าน 1 ทิโมธีบทที่ 5 ข้อ 17 Tiq ghaq geur nae sher, 1 Tirmorseq sanqbof yawhuiq 5 yawnyir 17. อยากจะให้สมาชิกอ่านนะเนี่ย สมาชิก bi gui mawf mya jer tiq ghaq nae le saqlaq maqngeur lawr. 1 ทิโมธีบทที่ 5 ข้อ 17 18 1 Tirmorseq sanqbof yawhuiq 5 yawnyir 17 hawr-eu 18. ที่นี่บอกว่า จงถือว่าผู้ปกครองที่ปกครองดีนั้นควรได้รับเกียรติสองเท่า โดยเฉพาะอย่างยิ่งผู้ปกครองที่เทศนาและสั่งสอน เพราะพระคัมภีร์ได้กล่าวว่า อย่าเอาตะกร้าครอบปากวัวเมื่อมันกำลังนวดข้าวอยู่ และคนงานสมควรที่ได้รับค่าจ้างของตน ข้อ 19 อย่ายอมกล่าวหาผู้ปกครองใดๆ เว้นเสียแต่ว่าจะมีพยานสองสามปากขึ้นไป Aer-eu de, gui-eu de. 1 ทิโมธี 1 Tirmorseq บทที่ 5 ข้อ 17 ถึง 19 19 อ่านดังๆ เลย หันหน้าไปหาพี่น้อง 1 Tirmorseq sanqbof yawhuiq 5 yawnyir 17, 18, 19. Gui-awq de. ใครก็ได้อ่านลูก อ่าน 17 ใช่ไหม 17 ครับ ถึง 19 17 ถึง 19 ครับ Armawr nar tiqkawv lof-aer cawq-aer ma lawq-iq. Kalizaq armur-anr yawmuiq-aer sheuqghae-eu tsawrmawq tsawrkhav deuq-anr nyiq bymr la, nyiq bymr damq naeq-awq. Dawqmaeq maeq-eu tsawrhaq, dawqmaeq-eu hawr-eu aqcawq-anr maeqnaeq tsovnaeq-eu tsawrhaq, tsawrmawq tsawrkhav deuq-anr khoernav maqtser, khoernav maqtser khawf damqnaeq paq-aer ghae taef-a. 17, 18, 19. Caernawqluf-eu mawrner-anr maeqtsanq maqya tanq-a laer Jarlif lafkhoer boftaq-euq mae. Gar mr-eu tsawrhaq ghaqgar arpoeq ya-eu tsaq mae laer kawf boftaq-euq mae. Sarkir kamq-eu nyiq ghaq smr ghaq maqjawr nar, tsawrmawq tsawrkhav-anr iqbax taq-eu dawq-anr taq narhaq. โอเค ขอบคุณมาก อาจารย์เปาโลบอกว่า ต้องรักเคารพให้เกียรติศิษยาภิบาลที่เป็นผู้เทศนาสั่งสอน Ghaqkhaer Pawrluv aer-eu aqjox-aer nga laer ngeur nar, guiqlanq dawqmaeq-awr aqcawq-anr mae Jarlif maeq-eu tsawrhaq-anr aqduimaf yawzeu yabaw naeq mae laer aer-eu mae. ให้เกียรติโดยการเชื่อฟังและตั้งใจฟังคำสอน Aqyawfmaf-anr yawzeu aqjox baw nga laer ngeur nar, aqyawfmaf maeq-eu tsov-eu gar nuima noeqtsov taq-awr nae ya narhaq geuf mae laer aer-eu mae. สอง ให้เกียรติยังไงอีก Yawzeu aqjox yabaw naeq-eu. ข้อที่ 18 Yawnyir 18 lafkhoer, อย่าเอาตะกร้าครอบปากวัว คืออะไร Mawrner caernawq lof ngae maeqtsanq taqtsanq laer teu aqjeq-aer keuvla. อันนี้เป็นความคิดของเราอ่ะ หมายความว่าอะไรอ่ะ สลา Aqjeq la laer teu-aer naeq-a sher. Mawrner caernawq lof ngae maeqtsanq taqtsanq naeq laer teu aqjeq dawqtsuif ghaq aernaeq-a sher. คืออะไร อย่าเอาตะกร้าครอบปากวัวคืออะไร ไม่รู้ ไม่เข้าใจ ยังไม่เข้าใจ Mawrner caernawq lof ngae maeqtsanq taqtsanq-aer teu aqjeq-a. ไม่รู้ วัวกำลังไถนาเนี่ย กำลังทำงานเนี่ย เอานี้ใส่ปากมัน มันจะกินหญ้าก็ไม่ได้ กินนู่นก็ไม่ได้ คืออะไร Mawrner เวลาสอนให้ตั้งใจฟัง ตั้งใจฟัง เออ โอเค มีส่วนถูก Aqjeq tsaq mya. Aqyawf gar mr ngae lawr, taqlav tsoeq ler-aer nga. Aqyawf gar mr ngae aqjeq taqlav tsoeq ler-eu. เวลาเขาทำงานอย่าไปขัดขวาง เออ เวลาทำงานอย่าไปขัดขวาง เออ โอเค ดี ถูก ประมาณ 60 เปอร์เซ็นต์ 60 เปอร์เซ็นต์ tsaq mya. มีอีกไหม 100 เปอร์เซ็นต์ pawv laer maqtsaq jir nya siq. อย่าไปเสีย ถูกนะ อ่ะ พูด Mawrner caernawq lof ngae maeqtsanq taqtsanq laer teu aqjeq-aer keuvla. Aqjeq laer teu laer pawv. Mawrner bidzaq bidzaq bi nawq laer laq. ให้วัวได้มีโอกาสกินเวลานวดข้าว ให้วัวได้มีโอกาสกินเวลานวดข้าว โอเค ความหมายคืออะไร Dawqtsuif aqjeq-a. อ๋อ ถ้าเราไปครอบ เอาตะกร้าครอบปากวัว หายใจไม่ได้แล้วตาย ตาย หายใจได้อยู่ครับพี่ Aqsaq ghawr nya mae lawr. Maeqtsanq tsanq khoer. ความหมายที่แท้จริง Dawqtsuif aqdir aqmar nar yawr nga nar. ต้องเลี้ยงดูศิษยาภิบาลของคุณด้วย Yawqha-euq saqlaq-anr aqdui ha ya cu naeq-a laer dawqtsuif pyeuf mae. Yabi dzaq yabi dawr. เหมือนวัวเวลามันทำงานก็ต้องให้อาหารมันกิน Mawrner aqyawf gar mr ngae aqdui ha dzar yabi dzaq maqnga laq. เพราะฉะนั้นเราต้องเลี้ยงดูศิษยาภิบาลของเรา Teubaqda mirnae saqlaq jir aqyawf gar mr gar aqdui ha ya cu naeq-eu mae, aqyawf aqdui-anr ya cawba naeq-eu mae. เราจะเลี้ยงดูศิษยาภิบาลของเรายังไง Dawrma aqduimaf saqlaq mae aqjox cawba naeq nmr, aqjox cu naeq nmr. อันดับแรกถวายสิบรถก่อน Naqba tiv-aq, tserbymr tiqbymr maqtir uq ya mr-eu mae. ใครเข้าใจสิบรถไหม Tserbymr tiqbymr maqsawr aqbur shawr le. โอเค ถ้าเราได้เงินเดือนนะครับ เขาเรียกว่า 3,000 บาท Yawjeq majeq ngae, aqduimaf-euq bala siqpoeq ghaq gar poeq 3,000 za nar, เราถวายสิบรถ 300 Tserbymr tiqbymr maqdui ha mr-eu khoer-aq 300 baf yadamq mae. หลังจากนั้นเราเหลือเงินเท่าไหร่ครับ Armyavni dzaeqlar nga nar aqduimaf-euq aqlaf lafkhoer-anr 300 baf damq dov dzeur-eu taf nar, 3,000 za gar, 2,400, 2,700. เราจะถวาย 100 หรือว่า 50 บาทเนี่ย นี่คือการถวาย Nar nymr pov jawr-aq 2,400 dzaeqlar gar, nawr jawrnan tiqjawr lafkhoer 100 damq laf, 50 damq laf khoer-aq damq-eu ธรรมดา pyeuf taef mae. สิบรถ 300 เนี่ย เป็นการถวายไหม 300 baf teu nar damq-eu jeq pyeuf mae laq? Tserbymr tiqbymr 300 baf teu damq mae lor. เออ ไม่ใช่ถวาย คืออะไร Damq-eu jeq maqngar lor. เป็นการคืน Miqyaer-anr bifkhof-eu jeq pyeuf-a. เข้าใจไหม Damq-eu maqngar le, bifkhof-a le. เป็นการคืน Miqyaer-anr bikhof-a, 300 baf teu-aq, damq-eu maqngeur-a. ถ้าเราไม่คืน Aqdui ha maqdamq khof nar, maqbi khof nar, พระเจ้าถือว่าเราโกง Aqyawf-anr maqbi khof nar, aqdui ha-anr smrkhof khoeq-eu tsawrhaq laer sawrlar-eu mae. 10 รถเริ่มต้นตั้งแต่เท่าเมื่อไหร่ Tserbymr tiqbymr aqgeu, tserbymr tiqbymr geu aqgeu ngae yamq nae ardanq bae-awr nae mrluf-a. เริ่มต้นตั้งแต่อาดัมเอวา Aqdaq-awr nae Erbav-eu aryamq nae mrluf-eu mae. ไปถึงลูกหลานเขา ไปถึงโนอาห์ Aqyawf-euq zaq-ir keuv-awr Noraq-anr keuvni keuvlar-euq mae. ต่อมาไปถึงอับราฮัม Dzeur nae Aqbyaqhaq-anr keuvni larkeuv-eu mae. ไปถึงอิสอัค ยาโคบ Irtsav hawr nae Yaqkov-anr keuv keuv-ir mae. ตอนนั้นยังไม่มีธรรมบัญญัติเลย Khoerngae yamq-aq zanrdawq khofdawq maqjav siq. เพราะฉะนั้น 10 รถนะครับ เป็นของของพระเจ้าตั้งแต่พระเจ้าเริ่มต้น Teubaqda mirnae tserbymr tiqbymr-aq Miqyaer-euq pyeuf-eu mae, Miqyaer nae ardanq bae-eu jeq pyeuf-eu mae. นะ เพราะฉะนั้นจุดประสงค์ของ 10 รถเพื่ออะไร Tserbymr tiqbymr deuq aqgeu jeq-eu gharduq ta, aqjeq-eu gharduq-a tserbymr tiqbymr deuq. ในสมัยก่อนเนี่ยนะครับ เขาให้ครอบครัวของปุโรหิต Khoerngae yamq nar pirma-euq zawq-anr bifnaeq-eu pyur pyeuf mae. ให้ผู้รับใช้ของพระเจ้า Miqyaer gar mr zaq-anr yabif-eu pyur pyeuf mae. ปัจจุบันนี้ Nymq-mr-aq เพื่อที่จะเลี้ยงดูศิษยาภิบาลของเราในคริสตจักรได้ Yawqha-euq Kalizaq mur-anr jawrluf-eu saqlaq-anr ya cu naeq nyani, ya cawba naeq nyani gharduq pyeuf-eu mae. เพราะฉะนั้นถ้าคนไหนสัตย์ซื่อในการถวาย 10 รถ Teubaqda mirnae tsawrhaq aqgeu aqmaqkaq yawshuif-eu dawrdawr lafkhoer tserbymr tiqbymr mr-eu nar, เราก็สามารถเลี้ยงดูศิษยาภิบาล Yawqha-euq saqlaq yawqha yawmuiq-aer cu nya-eu mae. โอเค เงิน 10 รถเป็นของสลาทั้งหมดใช่ไหม Tserbymr tiqbymr-eu yawqbav navluf saqlaq-eu pyeuf-eu taef mae laf nar. เพราะว่าในสมัยของโมเสสเนี่ยเงิน 10 รถเป็นของเผ่าเลวีหมดเลย Teu aqjeq baqda mirnae aernar, Morseq aryamq lafkhoer-anr tserbymr tiqbymr-aq Leqbir tsawrjeuq-eu gharduq pyeuf-eu taef mae. เป็นของสลาหมดไหม Nymq-mr-aq saqlaq pyeuf-eu taef mae laf nar. ไม่ใช่ Maqngeur-a lawr. อันนั้นคือในสมัยก่อนเนี่ย เลวีเนี่ยไม่มีมรดกแผ่นดินเหมือนกับเผ่าอื่นๆ Khoerngae yamq-aq Leqbir tsawrhaq yawqjeuq yawq lof-aer jeqbir maqjav lawr. เขาทำงานดูแลพระวิหารของพระเจ้า Aqyawfmaf-eu gar uqduq tanqnymr-anr hawsav-awr uqduq tanqnymr-anr gar mr-eu taef mae. เงินถวาย 10 รถและการถวายผลแรกนั้นคือเป็นส่วนของเผ่าเลวี Teubaqda mirnae aqyawfmaf nae damq-eu tserbymr tiqbymr maqaer keuv baebae le-eu jeq mae, Leqbir-eu tsawrhaq-anr of-eu taef mae. แต่ศิษยาภิบาลปัจจุบันนี้ไม่ใช่เลวี 100% Aerkhawf ni nymq-mr-euq saqlaq deuq nar, Kalizaq mur hawsav-eu saqlaq deuq nar, aqdir aqmar 100% Leqbir tsawrjeuq lof maqdur-a. เป็นแค่เลวีประยุกต์ Leqbir bipyeuf pyeuf lar deuq nga nae lawr. นะ แต่ว่าเงินนั้นเป็นของคริสตจักร Aerkhawf pyur khoer-aq Kalizaq mur-eu pyeuf mae. 10 รถเป็นของคริสตจักร Tserbymr tiqbymr-aq Kalizaq mur-eu pyeuf mae. แต่จุดประสงค์ของ 10 รถ Aerkhawf tserbymr tiqbymr-aq arpyar uqdzan aqgeu jeq gharduq nga laer ngeur nar, อันดับแรก naqba tiq ต้องเลี้ยงดูผู้รับใช้พระเจ้าให้ได้ก่อน Saqlaq-anr aqtir huq ya cu nya-eu mae. นะ ตั้งเงินเดือนเขาให้เหมาะสมเพียงพอ Aqyawf-anr bae เงินเดือน yabif naeq mae, aqjox tsaq aqjox geur nga laer yabif naeq mae. เหลือจากเงิน 10 รถ Tserbymr tiqbymr khoer dzaeqlar nar, ก็สามารถเอาไปผสมกับเงินถวายทรัพย์ Yawqjeq yawq naeq-aer zmq keuq-awr damq-eu aqbymr naeq-aer zmq keuq-awr, สามารถที่จะทำโครงการสร้างนู้นสร้างนี้สร้างอะไรได้ Khoerjeq tsov khoerjeq mr khoerjeq janr ma laer aqdui ha janrnya-eu mae. แต่เงิน 10 รถนั้น Aerkhawf tserbymr tiqbymr khoer-aq, อันดับแรกต้องเลี้ยงดูผู้รับใช้พระเจ้า Naqba tiq, Miqyaer-euq gar mr zaq-anr yawqha-euq saqlaq-anr yawqha yawmuiq ya cu naeq-eu mae. Yabif naeq mae. เพราะฉะนั้นประเทศเกาหลีเนี่ยจึงเป็นคริสตจักรที่เข้มแข็ง Teumirnae, Kavli mirkhanq jawr-eu Kalizaq mur teu yawduir maqaer ghaq khavdui dui-eu mae yawmaf. โอเค เพราะฉะนั้นเราต้องนะครับ รักให้เกียรติผู้รับใช้ Teubaqda mirnae aqduimaf Miqyaer gar mr zaq-anr yagaq-awr yawzeu yabaw naeq-eu mae. โอเค สิ่งที่สามนะครับ คริสตจักรจะต้อง เขาเรียกว่าอะไรครับ รักซึ่งกันและกัน ดูแลซึ่งกันและกัน Smrdawq tiqdawq-anr lekeuv ma lawr, smrdawq tiqdawq-anr lekeuv ma. Kalizaq tiq ghaq tirghaq yaghoer yagaq-eu mae. เดี๋ยวอาจารย์อ่านข้อที่ 43 นะครับ บทที่ 2 43 ถึง 47 บทที่ 2 43 Yawnyir 43 nae 47-anr keuvni ngar gui ma de. Ghaqkhaer deuq-anr ghoe-awr zanqler paq-aer ghae-eu jeq hawr-eu khavjeq-aer ghae-eu jeq ghawqmya jeq Miqyaer-euq mae, Miqyaer janr-euq mae. Tsawrhaq yawqghaq navluf zanqler-awr guv-euq mae. Jan-eu tsawrhaq deuq dawqtawvluf tiqkawv lof-aer daef-eu taf-eu lafkhoer, kharjav-eu jeq dawqtawvluf tiqkawv lof-aer geuf-awr zmq-eu mae. Aqyawfmaf yawqha-euq myawqganq anqdzae-awr, za-euq pyur khoer aqyawf ghaq yawf khoerlof-aer, kharlof-eu lof-aer birgeuf-eu mae. Aqyawf nan yawf uqduq tanqnymr nymrma lafkhoer tanqdzoer ler-awr, aqyawfmaf-euq nymr lafkhoer laqkhaq caer-awr, aqyawfmaf-euq nymr lafkhoer laqkhaq caer-awr, nuigaq shaqcoer byan-eu lafkhoer dzaqtaf dawrtaf-euq mae. Khoerlof-aer janrluf ngae, Miqyaer-euq guiqlanq-anr jaceuq-awr, tsawrhaq dawqtawvluf aqyawfmaf-anr nuikhanr shir duidui-euq mae, shirdan shir duidui-euq mae. Kakhof-eu jeq za-euq tsawrhaq deuq tiqnan sar-iq tiqnan aqyawfmaf-euq armur lafkhoer bibyan larni Sanqpaq Miqyaer mrnaeq mae. Aqmeq. เพราะฉะนั้นคริสตจักรนะครับจะเจริญเติบโตได้ หนึ่ง ต้องรักกันและกัน Kalizaq armur huiqlar manrlar nya-eu Kalizaq armur khoer-aq, naqba tiq aqyawfmaf-euq ghanrcae, Kalizaq cawqcawq Kalizaq, saqma cir cawqcawq saqma cir yaghoer yagaq-euq mae. ยอห์นบทที่ 13 ข้อ 34 35 พระเยซูว่า Yawr sanqbof yawhuiq 13, ข้อ 34 35 yawnyir 34 nae 35 lafkhoer laer taq-euq mae. เจ้าทั้งหลายจงรักซึ่งกันและกัน Nawmaf yawqghaq navluf tiq ghaq tirghaq yaghoer yagaq-euq mae. เมื่อเจ้ารักกันและกันอย่างนี้แหละ คนทั้งหลายจะรู้ว่าท่านเป็นสาวกของเรา Nawmaf khoerlof gaqluf nar, tsawrhaq yawqghaq navluf nawmaf ngaq-euq zaqlanr nga laer aqcawq siqnya taef-a. นะครับ ความรักได้สำเร็จในสมัยคริสตจักรได้เกิดขึ้น Ghoer-eu gaq-eu khoer aqgeu gar byanlar nga laer nar, Kalizaq armur danqbae dovlar ngae khoerngae yamq-anr byanlar dzeur-euq mae. โอเค เขารักกันเขาทำยังไง Aqyawfmaf ghoer-eu gaq, tiq ghaq tirghaq ghoer-eu gaq baqda mirnae aqyawfmaf tiqjanr nga. พวกเขาถวายทรัพย์ Aqyawfmaf 44 lafkhoer-anr aqyawfmaf pyur damq-eu mae. ให้เป็นของกลาง Khoer-aq pyur damq khoer aqjox pyeuf nga laer nar, jeqtaf lof-aer damqlar-eu mae, jeqtaf bitaf lar-eu mae. แล้วก็แบ่งปันช่วยเหลือซึ่งกันและกัน Nar lof-aer jeq bijav nga laer tiq ghaq tirghaq lof-aer bir-eu mae, jeqtaf mr nae bir naeq-eu mae. Miqyaer gar mr zaq-anr cu naeq, saq naeq, aqyuif aqnyir-anr cawba naeq. เมื่อมีคนมากขึ้น Tsawrhaq myaqlar nar, ปัญหามากขึ้น Gardzaq garkawv ni myaqlar-eu mae. ความต้องการมากขึ้น Loq-eu jeq hawnae myaqlar-eu mae. พวกเขาทำไงครับ เขาแก้ไขปัญหายังไง Aqyawfmaf gardzaq garkawv heu-anr aqjox lavsaq, aqjox lavtsaq nga nar, aqjox แก้ไข nga, aqjox lavtsaq nga. เงินถวายก็ไม่พอ Pyur damq hawnae maqloq ler-awq. ในข้อที่ 45 บอกว่า เขาจึงขายที่ดินและทรัพย์สิ่งของ แล้วก็มาแบ่งปันให้กับคนทั้งปวงที่เขาต้องการ Pyur damq zmq taef khoer maqloq ler baqda mirnae, yawqha-euq mirtsaq yawqha anq-awr lawr, jeqtaf lafkhoer-anr dawvkeuq lar-awr nae, kharloq-eu lof-aer, aqgeu ghaq kharloq-eu lof-aer heulof-aer bifnaeq birnaeq-eu mae. หลายคนเสียสละครับ Yawmyaq ghaq damq siq-eu mae. ยอมขายที่ดินของตัวเอง Yawqha mirtsaq jav yawqha anqdzae anqdzae-aer damq siq-eu mae. เพราะว่าในเวลานั้นความรักนะครับ เขายอมที่จะเสียสละเพื่อพี่น้องได้ Khoerngae yamq-anr ghoer-eu gaq-eu jeq, yawqha aqyuif aqnyir gharduq damq siq-eu ghoer-eu gaq-eu jeq byan baqda mirnae mrnya-eu mae. ปัจจุบันนี้เราต้องไปขายที่ดินมาให้คริสตจักรไหม Nymq-mr yawqha mirtsaq yawqha anq-aer Kalizaq mur bae-euq yadamq lar mae lor. Yawqha mirtsaq yawqha jav anq-aer yadamq lar mae laf. โอ้ ยังไม่จำเป็น Teunav nar maqloq-a siq. ครับ เราแค่ถวาย 10 ลดนี้ก็โอเค ช่วยเหลือ Tserbymr tiqbymr tiqbyan tiqlof mrnya lof-aer yawqha saqlar yawqha marjawv ni cu nya mae. นะ โอเค หลังจากนั้นนะครับ พวกเขาก็นะครับ ร่วมกันรับใช้ Khoertaf nar aqyawfmaf tiqkawv lof-aer Miqyaer-euq gar mr taf-eu mae. ในข้อที่ 46 เขารับใช้พระเจ้า ประกาศที่พระวิหาร นมัสการที่พระวิหาร Aqyawf nyir 46 lafkhoer aqyawfmaf Miqyaer gar mr-eu aqjox ghae nga laer ngeur nar, uqduq tanqnymr le le-aer laqkhaq caer guiqlanq dawqmaeq ler-eu mae. เขานมัสการตามบ้าน Aqyawfmaf tiqnymr saer tiqnymr ir yaer doe doe-aer guiqlanq shar-eu mae. เขานมัสการที่ไร่ ที่สวน ที่นา Aqyawfmaf-euq nymr, aqyawfmaf-euq yar, aqyawfmaf-euq daema-anr ir yaer guiqlanq shar-eu mae. แล้วก็เขาสามัคคีธรรม รับประทานอาหารด้วยกัน Aqyawfmaf tiqkawv lof-aer dzaqtaf dawrtaf-eu mae nar. ในข้อที่ 46 เนี่ย เขาทำเมื่อไหร่ครับ Yawnyir 46 lafkhoer aqyawfmaf aqgeu myan aqgeu ngae yamq-anr mr-aq ta. ข้อ 46 Yawnyir 46 เขาทำกี่วัน Aqyawfmaf armyav nan mr-aq. ในข้อที่ 46 ว่า เขาได้ร่วมใจกันไปตามพระวิหาร หาขนมตามปังตามบ้าน ร่วมรับประทานอาหารด้วยความชื่นชมยินดี และด้วยใจกว้างขวางทุกวันเรื่อยไป Aqyawfmaf uqduq tanqnymr le yawqha tiqnymr saer tiqnymr doe doe ir yaer, aqyawfmaf Miqyaer-euq guiqlanq jaceuq jaceuq-aer guiqlanq shar shar-aer nar, aqyawfmaf Yeqsur noeqkeuv hawqbyawr jawq-eu khoer lawr, kaqmur dzaq-awr aqgaf dzaq-eu dawr khoer yawqnan navluf mr-euq mae laer boftaq-euq mae. เขานมัสการกลุ่มเซลล์นะครับ กลุ่มย่อย Aqyawfmaf armur murzaq murzaq-aer lawr, uiqler uiqler-aer armur murzaq murzaq-aer uiqler uiqler-aer guiqlanq shar-eu mae. โอเค วันนี้บ้านนี้สามบ้านรวมกัน Heu nymr lafkhoer iqnan-aq smq nymr tiqgar uiqler nae guiqlanq shar taf-awq. เอาอาหารมารวมกัน Hawqdzar tiqkawv lof-aer uiqyur uiqtaq-awr nae dzaq le. โอเค ร้องเพลงสรรเสริญพระเจ้า Miqyaer tiqkawv lof-aer dawqcar car. เรียนพระคัมภีร์ Jarlif tiqkawv lof-aer dzawr. อธิษฐาน Tiqkawv lof-aer guiqlanq shar. และนำญาติพี่น้องที่ไม่เชื่อพระเจ้ามาร่วมด้วย Miqyaer maqjan yawqha aqyuif aqnyir smr zawq-eu aqyuif aqnyir teu tiqkawv lof-aer kur uiqle-awq. คริสตจักรเจริญเติบโต Nawr lar mir-a laq, Kalizaq mur teu baqda mirnae huiqlar manrlar nya mae. เพราะว่าทุกคนร่วมกันรับใช้ Aqyawfmaf yawqghaq navluf nuima tiqsiq taef gmq-awr Miqyaer-eu gar mr gar ghawqler-euq baqda mirnae. ไม่ใช่ให้สละคนเดียว Saqlaq tiq ghaq taef-aer pyaeqtaq-awr nae mr-eu maqngeur. คริสตจักรไม่มีทางเจริญเติบโต ถ้างานทุกอย่างไปอยู่กับสละ การประกาศก็อยู่กับสละ เทศนาก็อยู่กับสละ ทุกอย่างอยู่ใน นั่นหมด Gar yawqjeq navluf saqlaq-anr taef-aer dawr-eu nar, Kalizaq mur mur-aq maqhuiq lar nya lawr. Laqkhaq caer guiqlanq dawq maeq-eu khawf ngeur ni lawr, Kalizaq mur hawsav khawf ngeur, kharngeur kharmr kharshar yawqjeq navluf saqlaq taef-aer bidawr-eu taf nar, Kalizaq mur mur-aq maqhuiq lar nya. เวลาเราทำกลุ่มเซลล์เนี่ย ผู้หญิงทำได้ไหม Aqduimaf กลุ่มเซลล์ armur murzaq gar mr ngae, aqbur deuq jir janrnya mae lor. ทำได้ Janrnya mae de. นะ โอเค เราสามารถทำได้ ผู้ชายก็ทำกับผู้ชาย ผู้หญิงก็ทำกับผู้หญิงก็ได้ Zaqyo aqli deuq zaqyo aqli armaf-anr mr, zaqmiq aqbur deuq zaqmiq aqbur armaf-anr mr laer gawq ler gawq ler gmler gmler mr nya taef-a. นะ แล้วก็เราสามารถที่จะมีกิจกรรมอื่นๆทำด้วยกัน Khoertaf nar, gar yawqjeq yawq aqdui ha tiqkawv lof-aer mr nya mae. โอเคนะครับ หลังจากนั้นนะครับ วิธีการประกาศความปกครองในข้อที่ 47 พระเจ้าอวยพร Yawnyir 47 lafkhoer-anr aqyawfmaf tov-aer mr-eu taf nar, aqgeu jeq keuvle nga nar, Miqyaer aqyawfmaf-anr guiqlanq bif-eu mae. บอกว่าคนทั้งหลายได้สรรเสริญพระเจ้า และคนทั้งปวงก็ชอบใจ ฝ่ายองค์พระผู้เป็นเจ้าได้โปรดให้คนทั้งหลาย ซึ่งกำลังจะรอดนั้น มารับความรอด มาร่วมกับสาวกทุกๆวัน Jarlif aqdui lafkhoer aqjox boftaq nga, tsawrhaq yawqghaq navluf laqkhaq caer-eu mae laer mae. Tsawrhaq yawqghaq navluf laqkhaq caer-eu baqda mirnae, lawr, Miqyaer jir aqyawfmaf-anr guiqlanq bif-awr, Miqyaer-anr maqjan tsawrhaq deuq Miqyaer-anr janlar ni yawqnan navluf lanqlar lanqlar-aer, aqyawfmaf yawqnan navluf tov mr davlef mae laer boftaq mae. เขามีคนที่กลับใจใหม่ รับเชื่อพระเจ้าทุกๆวัน Aqyawfmaf-euq ghanrcae Miqyaer-anr jan-eu yawshuif shuif-aer janlar-eu tsawrhaq yawqnan navluf gawflar-eu mae. และผู้เชื่อใหม่นั้นนะครับ ก็เติบโตเป็นพี่เลี้ยง Aqyawfmaf jan-eu yawshuif khoerdeuq huiqlar manrlar-awr ghaq khavlar-awr nae aqcawq-anr bae hawsav nya-eu ardov pyeuflar nya-eu mae. Aryuif pyeuflar nya-eu mae. เหมือนกับอาบูเนี่ยประกาศนำอาบูเจอมารับเชื่อ Aqbur ghaq aqbur ghaq-anr sheuq-eu nae bi janlar-eu taf nar, โอเค แล้วก็สอนพระคัมภีร์ Aqyawf-anr bae Jarlif maeqnaeq, อาบูเจอเติบโต Aqyawf huiqlar gawrlar, ก็ไปประกาศกับแม่หลวง Aqyawf jir ni maerluf-anr bae maeq-ir nga nar, Jarlif maeq-ir-euq แล้วก็สอนเขา Miqyaer-anr garkawv maeq aqyawf-anr bae เติบโต Aqyawf khoerghaq jan-awr huiqlar manrlar. แม่หลวงก็ไปประกาศกับแม่ของชานนท์ Maerluf-anr ghaq jir nae-euq Carnmr lafma jawrgar par maeq-ir. ทุกคนก็เติบโตอย่างนี้ Yawqghaq navluf tov-aer huiqlar-eu mae. อาเมนไหมครับ Aqmeq mir-a laq? นะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวอาจารย์ก็จะรวบรวมบทเรียนของอาจารย์ดีเจกับผมมารวมกัน แล้วก็จะเป็นบทเรียนที่เราเอาไปสอนทุกคนได้เลย Teumirnae mirnae ngar khawf nae saqli dzeur nae boftaq-eu lawr, sanqbof khoer dzaw jeq dzaw kawv khoer yur uiq-awr nae nawmaf-anr biflar taef-a, nawmaf tiq ghaq tirghaq dzaw nya. ปัจจุบันนี้คริสเตียนไม่เจริญเติบโต Aqjeq baqda mirnae Kalizaq nymq-mr maqhuiq maqmanr lar nya nga laer ngeur nar, เหมือนเด็ก zaq-anr aqjeq bi dur nga. ต้องรอให้สล่ามาป้อนนม Saqlaq nae aqcoer bi dawr-eu gar dawqdawq-awr aqjeq baqda mirnae dawrjawr nga. วันนี้ Iqnan เราไม่กินนมละ Aqcoer maqpar dawr ma aqduimaf. เราต้องทิ้งขวดนม Aqduimaf aqcoer martsaf aqjeq kur-a bidzae ma. เราต้องกินข้าว Aqduimaf hawq yadzaq mae. กินอาหารแข็ง Dzarzae yadzaq-eu mae. เราต้องกินอาหารเอง Yawqha yawqha yadzaq mae. อ่านพระคัมภีร์เอง Yawqha yawqha Jarlif geur, อธิษฐานเอง guiqlanq shar yawqha taef-aer, นำครอบครัวนมัสการเอง Yawqha zawq yawqha lafkhoer guiqlanq shar-eu sheuqghae tsawrhaq pyeuflar nya. และให้ทุกคนรักพระเจ้า Miqyaer yawqghaq navluf tsawrhaq Miqyaer bi gaq-eu, ยำเกรงพระเจ้า Miqyaer yawzeu baw-eu, ดำเนินชีวิตถวายเกียรติแด่พระเจ้าทุกอย่าง Yawqha daefluf ngae tiqjawr Miqyaer yawzeu baw-eu lafkhoer bidaef-eu. โอเค วันนี้ขอพระเจ้าอวยพรให้เราที่จะเจริญเติบโต Miqyaer aqduimaf-anr guiqlanq bif-awq iqnan huiqlar manrlar nyani gharduq. การเติบโต Huiqlar manrlar-eu jeq-aq, เป็นน้ำพระทัยของพระเจ้า Miqyaer nuima tsaq-eu jeq pyeuf-eu mae. พระเจ้าไม่ต้องการให้เรายกขวดนมดื่มนมตลอดเวลา Yawqjawr gharduq aqcoer martsaf laer ciqtur ciqtur ciqdawr ciqdawr, aqyawf yawq-ir lof taef bijawr mawf Miqyaer maqngeur-a. Aqduimaf-anr maqdawr mawf-a. วันนี้เราต้องเริ่มมีวินัยในการอ่านพระคัมภีร์ Teubaqda mirnae aqduimaf jir ni yawqha-euq gar yawqha yawmuiq-aer yawluiv luiv-aer zuiv zuiv-aer yawqha nuima yawqha zuiv ghaq zuiv ghaq-aer Jarlif gui-awq yawqha yawqha. โอเคเนาะ ครั้งต่อไปเดี๋ยวอาจารย์ก็จะสอนว่าวิธีการอ่านพระคัมภีร์เนี่ยอ่านยังไง ตีความหมายยังไง Mqnyav tafpov yalar nar khawf ni-aq, Jarlif aqjox gui-eu dawqtsuif aqjox puir-eu laer maeqlar taef-a. ถ้าคนไหนมีเฟซบุ๊กก็เรียนกับอาจารย์ได้ทุกวันเลย Facebook jav aqsur-aq maqkaq lawr, saqlaq naeq-aer yawqnan luf Jarlif dzaw nya mae. ทุก 6 โมงครึ่งนะครับ ผมจะเทศนาทุกเช้า Mqshawq yawshawq navluf 6 lav geuf nar Jarlif maeq ma. โอเค ขอพระเจ้าอวยพร Miqyaer guiqlanq bif luf-ur de. นะครับ ให้เราเติบโตเป็นผู้ใหญ่ Tsawrkhav khavlar ni huiqlar manrlar-awq. นะ โอเค ขอพระเจ้าอวยพรครับ Miqyaer guiqlanq bif luf-ur. Aqsur saq ma de. Tawr nar-awq, ghaqnaq naq-aer nya taef lawr. Aryamq saqlar baqda mirnae ghaqnaq naq-aer ma de. Ghaqnaq tiqkhaeq nav-awr heu taf nar, ngaq aryamq taef ngar uqshawq paw tiq yamq hawr nae, ghanr dzaq nae nae tiq yamq laer ngaq aryamq nyiq yamq jav nga siq lawr. Jeq baqda mirnae nar, nyiq laf arcuiv dzaeq ngae keuvni ngaq-anr maqdzawq keuv nya nga iqnan, ngaq สมาชิก tiq ghaq kurte meuq nae ghofdav lar nae aqyawf aqda-anr guiqlanq sharnaeq laer nga. Nar uqcif taw lawr. Nar aqdui ha nae bawqdov dov taq lof-aer maeqmaeq jawr nar, maquq mir ler nya nga paw paw. Nar teumirnae khoer maeqhu nae daqliq tiq laf laf laer ya ghof ghof ler nga lawr. Teumirnae nawmaf yashar jeq pyeuf nga de. Ghaqnaq yar nyae taef-a. Aqkaq sugos, aqkaq pawkuiq, aqkaq khavbae, aqkaq gar.